Hijeh chun gambih sunga ngailut umtah gambih mite ho, vahchoi la isahna uva hin, athucheng hilanga la phal hung kisep ho hi lunggil tah in ngai u hitin, ilungthim pumpi uvin Pathen vahchoi khom ute ti hi, tahsa dinga jong, lhagao a dinga jong khantouna dinga worship team hon mipi ho kahin temnei uve. Tuhin chomkhat Pathen vahchoi la lunglut tah in ana sakhom kit tau hite. Le ngailutna dimset hing jing uva nam ka Pau Pathen, na chate nei lungset nau le nei hetna te ho kidang in Pakai. Jingkah a ka thumna te ho le ka taona te ho na sana phat le nikho te ho kitol tol in Pakai, tun ha phat chan geiya jong tahsa lam sela Pakai na chate ho nangma hou thei dinga, hitobang phat loupi tah ho nei musah jal in ka kipana ding thei loupi ka thangvah ahi. Pakai phat chomcha nangma ka hou ding sung uva Pakai, sung le pua tan thilbol thei nang kilang ding te ho jouse Pakai nangma neihin dalhah peh uva. Tun ha phat na Pakai na thu hin sei ding pa, pastor pa Pakai nangma na manchah a, na vahchoi la sa ding teng Pakai nangma na manchah a, tolhang a mipi teng ka bonchauvin, ka phat ho ka chai ka ching na Lhagao Theng in umpi uvin tin, hijeh a ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Bang chao tao hitin, lunglut tah le ngai tah a la ahin lamkai piu gambih ka um hin, lungmonpi um tah, IC Hadigan in phat lhandohna tang ahin manpi jal uvin kipa thu kahin sei e. Tunia kimanchah diu chomlam tah hin simdoh kate. 18 January 2023, Wednesday, nilhah houkhom service. Labung hi Lakhan ho hiding ahin, special member Nu Vaijahat Mokot, chuban teng le gambih ho phat hung hiding, aban le phat hi Hediken Thanbol in phat chomkhat hung kilah ding, achuteng le special number Nungah Lalpaljo, chuteng le Labung hi gambih choir ho hiding, abana thupi Reverend Ongkho Haokip, phat khumkhana la hi Ladeidan 163, phat khumkhana taona, Hediken Kampal Baptist Church. Tuin Labung Lakhan ho chu phat ahung kilo dingin kahin tem e. kigel ham. Val toh sagop kihona kilhon tah toh kan kilou leuin, kilhon lheh jengin, kipa umin, tun abana hi Nu Veijahat Maokot, ama hin tin ama kichei chei le gambih in phat in kilou ding. Nu Veijahat, nilimnauvin phatpeh nabeh diu hite. Hiche kasah bompi ho chu, ahinkho lim jong aum tan, ahin Pathen in kataona asangin, katute, kachate, kamu thomai, kamu jong nungsanga jong, avahchoi la sa thei dinga Pathen in damna hinkho eipeh jeh in, avelin Pa Pathen kathangvah e. Thil hi jong jong ken kasah ding chu, thina kona hinna galkai a thila chu. chang le phatthei boh pi ta. Anungah lai iti thip ta ta dem na. Nungah lai a chan i lat he Meitei he nu jong he. Tu hin aban i chal kit u hitin. Tua hi Gambih phat hin hi ding hin. Gambih in phat an kilah chai chai le, hilama keini vel din doh um talouvin, Phaimur Head Deacon pan phat an kilah din. Ama kichai chai a hi, nunga Lalparju ama jong kigingsa ning dingin kan hetsah e. Phat ho masapen in, tuni jan phat pha hoitah apiu Pau Pathen min kan thangvah kit in ahi. Pathen lungsetna jal in, ani ni channa, nilhah phat jong damsel in imang khom kit tauvin, tuni lhah imen khom nau hi iphat nu chaina hilou lai ahin, hijongle phat chaina kin neo khat jong ina nei diu ahin, hichea chu Gambih hon phat kan men u ahi. Jing nilhah a khu farewell ahin, tuni lhah hi aphat hilou lai ahi, hijongle aphat hung cha lungjui a chu ina kimanchah ding ahin tin, tuni jan in Gambih mipite ho koma hetsah nom chu, eiho speaker pu le artist nu hi jinga mun choma phat adel kin ho dei tan, hia chu tuni jan a hi amani vaihahna kin neo khat chu imen diu ahi. Pathen in phatthei eiboh uva, Pathen itaonau asan a, leader speaker pu jong boi lheh jongle, eiho ngailutna le khohsahna jal a, gam hichan a hi, lhagao hinkho khohsahna jal a, ingaichat lungjui uva phat ihung men diu ahin, ahungna chungchona phat ikimanchah nau sunga jong hi, ama gel tabang, ama ngaito lou thil tampi um dingin katahsan in, ipi hijongle asung langa thil agel sanga alhasam tampi um jongle, Pakai mina eingaidam diuvin ngaidam kahin thum in ahi. Hichun tuni jan in ama jong ngailutna neitah a phat amen ho jouse achaina phat amen ding ahitan, hichun Gambih pumpin jong kakipah uve ti vetsahna hi tuni jan a hi, memento khat le envelope khat hi ipe diu ahin, athil neocha hijongle, eiho Reverend pun jong kipah tah a lunglhaisel a eisanpeh diuvin, temna kanei in, Secretary pu in hiche chu sei in tin, athu in simdoh in tin, hiche chu kanpeh le, Reverend pu toh phat kanmen nau chu hung ve e. Kuki Baptist Convention, Gambih number 17, Reverend Amso Haokip, Speaker, 19 General Conference 2023. Ngailutna neitah le naphatman tamtah ho sulut puma Gambih mite ho Pathen thu ngaitah le giltah a neiseipeh jeh un kipa thu seijou lou kaphong uve. Hiche hi mangmo kipana thilpeh in kahin peuve. IC Baptist Church, 16 to 20 January 2023. Abanin, artist nu jong. Hun chom chom a kimanchahna hi ngaitu hen lang le tu chunga hung hi ama alungthim a kisihna anei mai thei ahi. Hijongle Pathen min a aman jong tuchan a tomngai tah a pan ala a, eiho ngailutna le Pathen ngailutna jal a hahsatna tamtah athoh ding tahsan umin, hichun lhinlelna le lhahsam ho jouse Pakai min a ngaidam kahin thum u ahi. Hichun artist nu jong hin memento le envelope khat hi kahin pe nom in, hung lahpeh le kipa um inte. Athu hi thong ka kikhel jeh chun tah sim kit kate na. Kuki Baptist Convention, Gambih number 17, nungah Lalparjo Sanate, artist. Ngailutna neitah le thanom tah a 19 General Conference 2023 sunga Pathen vahchoi la ngaitah a neihung sahpeh na chung uva kipa thu seijou lou kahin phon u toh lhonin, hiche mangmo kipa thilpeh hi kapeh uve. Pathen in avahchoi la sa jing dingin namangcha jing tahen. Gambih hon phat kahin nau chan hin tin, ahinglel alhasam nam jong le, nakithem u tin, abana hi, lim lhasam le aban, ina chal kit u tin, kipah uve. Tujingkal chun, sekhom in anei ding ahile, dangka 4700 isat khom uvin, hiche hi Gambih in, tuneite ikithopi nau hi jing intin, kithopina dang inei lou pouvin. Hiche hi khonei head deacon pan hung le le chu kipah um inte. Chule, mi tamtah nungah gollhang ho hin lenkhom ingaicha uvin, kei kani alungnom mo jong in maithei u ahi in. Hijeh chun keiho jong kang kihou khom uvin, tuni lah hi kipan gei tauvin ahile lenkhom hung um jou tapon tin, jing ni lah le vang hin, thupi umlou ding ahitai. Kikhutkhelna, chule, kipa thilpeh themcha khat eihop doh le, lenkhom ibol diu ahin, ma bol ute ti uva ahile, ikimakhop ding u hin tin na, sottah bol ute ti uva ahile. Hiche chu mipite ho, nungah gollhang ho kahin hesah nom hinte. Aban kit le, lamkai ho hi katoh lou umlou vang ahin. Akiseimo behseh uvin ahile, loi le pai, hung kalsong ho toh jong hi nom in kakivop man hiuvin, jongle ken amaho hi kipa vetsahnan ihet nom diu katahsan in kahin phondoh nom in, masa in musician langa Ginneo Donger, veikhat hung ding le kipa um inte. Ama hi, ama chu imu soh kei uvin Ginneo Donger ahin, ama hi, music teacher khat ahin na, ama music ikhat chu ahile actors music akiti na. Hiche mun a hi music teacher khat chu ahin, guitar them tah ahin. Gamla tah hi eiho ngailutna jal a hung kalsong a guitar pum a, eiho lah a hi tobang a hi nomtah a, eina kiloikhompi u ahin, ahitia eiho choir director pu toh hin. Golchang ngaitah hi hon jeh ahi, aman jong, ahin tep ma eiho ngailutna jal a bahar a kitoh a, hung kalsong ahi ti chu kahin phondoh hinte. Aban kit le, sound langa hi, oja, Romeo, veikhat hung ding doh, ipi na le. Ko bia piu te. Ama hi, amin hi Pu Romeo Chiru hi na, eimi mama hin, ei pa thim sel hon hin, ani ni hon hin. Kivahpi nom tah, kihoupi nom tah hi hon hin. Engine itipi hi gamsao tah a mong na leng Kangchup lang pe. Phai an kho kal na, jan kim a, khovah kon na hi, chilai mun hi na hung gu hon ahi in. Hitia hi hol a hi, machine hong a tabo ma hui hi bang hal a hi, gi hon a, eiho dinga hi kisel a la hi hon in, amanin jong, gambih ngailutna jal a hi, chan gei hi kanan la hon hi, tiang chu kan phondoh hinte. Aban le camera i kap piu hi, oi Pu Lilim, ama hi i hesoh kei uvin na, camera a choi in ama le loipa hi. Amani ni khat ve khut beng kit u te. Amani hi Lamka langa um ahi hon in, RC Media hi chu amani ama hi ahi. Ama ngailutna jal a hi, gam hichan a hi, aima tia mu jing dinga hi, camera hi sun le jan a i boi kiu a, hinkho aman ahin, ama jal in jong, kipa thu kan phong in ahi. Chuchu keima in kipa thu le lenkhom thu chu themkhat kan sei hin tin, nom mo nasa hih uvin lang, jing nilhah le i kimapet diu ahitai ti chu, kan phondoh hinte, kei phon nom chan chu tante. Mipite ho jouse, na tam jiuvin, na chung cheh uva ka kipah in. Tun jan a, sun a pat a chu phat ka thum thum le ka chan thei lou e. Sei ding tampi jong chu ka nei ding ahipoi. Ahijongle, i hinkho hi, mihem in seidoh thei khat khat ni ni hi kinei ji khat hi, phat khat phat khat la nam jin. Tuna ken ka sei ding hile, phat sao tah chungin la pong ka ting. Phat ni jong, i tu kham diu ahitai. Achesa kum, kum khat kum ni langa tahsa damlou a ka namna. Sija dal tola ka nom in, angsung mite ho jouse jong hi, tulai media khang hin, news a jong, ahilou le group a jong, imacha kiphondohna chu ka nei poi. Jongle i ngailu mi tampi a kon in jong na hesoh kei diu ahi. Tunia nangho lah a phatthei a ka um jin jong Pathen ka thangvah in ahi. Ajeh chu, hiche damlou a ka um lai tah a, adehset a i hin boipi hi, tunia nangho lah a ka jao theina hin boipi hi ka nao, Papau hile, Lancha a, Hegin, Letgin, hi atamjon het diu ahin, amanin hin aboipi hon a kei chu, kothei lou a um ka hin, lockdown lai tah hin, chukit le, sum le pai neilou toh, thil jouse goma chu, thi dinga ka um chun, hinkho sei theilou a ka um chu, tuni nikho a chulai nangho lah a, eiho jouse lah a ka lhah thei uva ka vet na hile, mi vangpha tah in ka kigel in ahile, achesa phat na, genthei nikho a, i ngailu ho jouse hi, khet khet hin ka paroh jou poi, paroh ka nop lheh vang chun, amin cheh hi ka pha jou thei poi. Hijongle hiche thilpha bolna jouse Pathen in pi, i lethuh diu hi ka ginchat in. Chuna chunga, hiche nikho a adehset na chu ka nao le Letgin hi in, chule phailang mun a, hiche Pu Thangbem ahin, chuteng le ka Pu Lalboi ho ahin, koi koi hi ken kana het tapon. Hijongle na boipi ho chun nana hesoh kei diu hintin. Amaho chun, chan gei chun, lockdown lai tah, gari che theilou lai tah, amaho in gari toh theina toh, sum in kithopi nom chan in kithopi uva. Hiti chun mi tampi hi phondoh ding tampi ana um in, hiche na chunga chun, Gambih number 17 gu kiu hilou, Pakai lhachan a tong ho jouse jan hung khat in jong, taona a, kanei lahpi uvin, eihon isumil theilou Gambih, eiho Gambih number 17 a mi chomkhat ana pu Pastor Thangneo hin, ama Game Village Central Church in pu lai hin, hiche hin. Ama jong kei in ahet phat chun, ajah phat chun, hiti chun ngailutna neitah in, ahoubung mite chonna in bol in, hiti chu kithopin nei thei chan hin, gong kit in. Hichea chun Sija muna chu hung thahpi ahi. Hiche ICU a kona kahung doh jou a kakimuto hi, kidang kasah mama jeng. Hiche amahon tunin ja phat tapoi. Ipi jeh a chu phat hi kan kithum ham, hibang chin lah chu tile. I tam pet tauva, eiho KBC number 17 sunga houbung mite ho jouse, kakipana hi, kakipana vang chu kasei thei poi, mihem hin a kipana hi kasei jong kasei ngam poi, kasei thei poi, tinge. Kipa thu hi kapum sei thei poi. Kakipana pena ding chun, kabol theina imacha kanei kit lou ahi. Kabol theina lah hi, kahung ding doh hi. Tua kasei ding hile, Chinese bike kasem thei meimei hi, chu kasei ding ahi. Hijongle, kahin penpi a talent ti da, music lang hi kei kathanopna ahin. Themna chom chom in eihin honpi lou phat chun, hiche hi kathanopna tah chu hivang chun, kana jui jou tapoi. Hijongle tuna hi khopi seh le, ahilou le golnop chom chom le chun, hiche a hi music neocha cha hi, tulai kisei ding status tobang a chomcha cha hi, sotna chimna ho hi ana kibol jing ahin. Tuni, tuchung jong hin kangaitona in, kangaito vang chun, electric guitar hi um le, ti chu kana gel le, aum e, ahin pouve, ati phat chun, themna kiti a le chun, kei sanga them master tamtah na um ve ne, mipi lah a jong. Ahin, ken kabol theina pen pa chu, kahetna khamkham a ka Pathen kavahchoi ding bou chu kathupi sah in. Hijeh chun nangho jouse chunga kipa thu kasei khel tobang chun, hiche lai a, electric guitar lai hi, houbung la khat, sao tah hi hijongle phat na kinoh in, chomcha khat cha hijongle, kakipana vetsahna, nahon in kithopi tauvin kakipah tan. Hijeh chun, ken kahin le reply lou lai jeh chun, hiche music chomcha hi nangai uva, in kipa khompi soh kei uva, ihi diuvin Pakai min katem soh kei in ahi. Hijeh chun, in kithopi dingin, begin in, keyboard na, vacholaman, in sotpi ding ken. Malang la chu guitar katham jing lai chu, rhythm toh, lead toh, bass toh, kakikom a kahi thei vang ta, kakhut kicheng talou. Hijongle, Pathen vahchoina khamkham uva chu, chang khat, chang ni, chang thum kah cha jongle, kahin bol thei khamkham chu kahin bol ding. Athem e, athem poi ti ho vang nei sei talou ding u. Nei sei ding a nei got uva le nei sei lou ding u. Pakai min a nei kipapi khom diu ahi ti chu ahi kati nom uve. Chu keini tun kigong ni tin chu kahin bol ding. Jou chun kaphon hei ham kinin, musician Thathang hung ding doh tro lungset. Ama ni khatvei khut beng kit ute. Ama hi Thathang Lamginthang ahin na, Lakhan ahin hijongle ama hi tuletua hi mun chom a cheng ahitan. Akum mun tah chu le Tuinuphai Churachandpur a pat a Sugnu lhunna hi kilometer themkhat a kiche ahin na, saopoi. Ahijongle tamjo ama phai New Lamlen a ama ahin. Hijeh chun naote hin a la nahung ding ahi kati le ama jong hi, ahung kon lang didi chun kakija men hon te hin hijongle ama jong bahar a ahin kikah a. Ahivang ngailutna jal a hung ahin, hijeh chun avel a kahin phondoh kit hinte. Keini jong chun, lenkhom um tham tia hi phat hi kahin tol gangchal hin dan. Aumlou ding a le, nomtah jep ma kahin tol hin di hin. Gasei meimei thu hi, jong khat le thanom momo jong kahi di pu. Kipah lheh jengin, Pu Head Deacon Phaimol. Ama chunga dingin, ama dingin, athah ben khat khat hi gabeng ti ding te. Thil mo man, full of talent ahin. Jinei nailou chapang hile, kisem ding kalung ahin. Tua kisem ding kiti le, jijat puma han kai o lou ti jin. Kisem da tan tin. Tua hi, artist nu, nilam tu diu hitan. Aman la ahin sah chai chai le, gambih koi lou chu keini lem din doh umlouvin, phat hin kilu uvin tin. Artist nu jong chomkhat aum mat le, eiho lah a. Ama jong akigam neisah cheh cheh tan. Ama potdoh le phoh ding um behseh lou nei thei. Aban tah le khat kasei nom chu ama hi ibolpeh thei u dang la umpon YouTube, amang YouTuber khat ahin. A YouTube channel chu hia le, Lalparjo Sanate akitin. Hiche khu mipin ibol thei pi nu chu, subscribe bolpeh ute. Eiho program hong an tahlang ding ahi jeh in. Like toh subscribe khu. Ikithopina thei pi nu in bolpeh ute na. Inum nau chu na. Okay. Ama la sam ding khat beh ni beh piu hite. Kakipah e, amasapen in Pathen chunga kakipah in, ani channa a lamkai hon nei deisah jiuvin, nangho chunga kipa thu kasei in, abana neh le chah ho jong anom in lhacha ho chunga, Pathen min in kipa thu kasei in, operator te ho jong hi kana kihesah u hi keiho jong. Amaho khosunga Kangchupa program a kache in, operator pa katia kapho pho jing a sound system a suhsah um thei lou jeh a chu, tu chunga chu nuisese in hung salam in, Aimol nahitam, ipi nahitam kati le, ahin kisei le kahetdoh kit in, ajeh chu mi tamtah kimu, khatvei imuna chu, kihetna chu ipi ham, bulhing lou ahi. Hijeh a chu tu chung hi kahung kimuto kit thei in kakipah in abana Lilin hi camera kap them a, them fel a, fel hijongle alim kap hi kamu kha lou ahi, eithot ji lou. Tu chunga jong tamtah akap ding in namu diu vang kahe tapoi. Mi fel tah ahin Pathen in, phatthei boh jing hen lang. Nabonchauva chunga kakipah e, lamkai ho jong, gift ho jong neipeh uva, hijongle gift kipeh dan jong them ding ta tua chu, envelope tilou ding. Asunga chu sum um hi chu o, atam alhom chu thu chom kipah man in, nakimanchahna ding, kakipah vetsahna in sum themcha khat natiu le kichai, nacha donna ding jong ti ngailou, cha bou kadon lou chu kei hin. Kachena jouse a, min 5000 eipeh le, 3000 eipeh le, 10000 eipeh le, bona cha donna ding. Kakhop mong mong, cha kadon ji lou toh. Na, kipa thu iseina ho jong hi, theng theng sei phat ahitai. 2023, imang pan uvin, khangtou phat ahitai. Choir ho jong nathem lheh uvin, tuni chun mipi hetlouvin, neokhat kana phoh in, amaho jong lunghang lou a kipah u ahi. Choir ho hitale, houbung chilai lhang a mipi, mihem jouse hi, nanatoh nau, na school kai nau chapang ho jong, lekha nasim nau, thinglhang a lou bol ho hitahen lang, nathilbolna jouse uva number one a Pathen koi uvin lang lolhinna hung chang jing uvin tin kahin deisah ahi. Keini hi nop le da um talou, pastor pa mama toh hin, na kihouto u ham, Bungbal ho toh hin ka hepoi, speaker dingin ama akou, artist dingin keima ma eikou kit uva, jeh a chu tu jing le hin akipat diu ahitan, Sunday chena ding hiche program chu ka del lhon ding jeh in, aphat chai chan ka um thei lou ding hi kei jong khoh kasa lheh jingin, lamkai hon jong nei hethem uvin ka kipah jing lheh jingin, mipi ho jouse jong ka miss mama ding, ka ngai val val ding hi, nomtah a program achai chan mang thei dingin Pathen in na mapui u hen. Pathen vahchoina dingin Christa mou chu i het u chu na. Ahe jouse khut tung u te. Kei bou bou hilouvin, ahe jouse chun i sah khom diu chu. O. I tahsa hi hilouvin, i tahsa chu leivui a sem, lei a vui mang kit ding ahi. Cancer in jong anehset thei, HIV in jong anehset thei, natna jat chom chom in anehset thei, namse thei, vui mang ding ahi. Hijongle i lhagao thi thei lou pa hi, Jesu Christan amou dingin athisan a ahung cho, i hung lhatdoh ahi. Hallelujah. Jesu Christa mou ihiuve. Pathen vahchoina dingin sang kate. La khat kan sa be di. Kei pha hi ta, kei thu thu hi ta chu a. Phone chu nan choi a ve. Ajeh chu lhacha ho. Tua i kou uva, thu le la i ngai thei uva. Thanom tah a i pan theina hi, Pathen jong ahi, lamkai ho jong ahi, na bana lhacha ho ahi. Amahon bu le me ei honpi lou le gilkel dangchah a i um diu hi dan a. Jeh a chu amaho chun la khat bou bou na sa ji nei tia, ka thu hi poi kati le lamkai ho koma sei u te ti le asei ngam lou ham. Asei, abol ngam lou chu ken kan bol ding tai. Sulung lhaina dingin, Thulhut Lui, Old Testament a chun thisan in ana kithoi jiuvin, hijongle mihem ho chu chonsetna a adim jeh in apha thei chom pouvin. Eiho jong drugs, ju, apolanga i ga jon lou a, thil phalou i ga bol lou vangin, i lungthim hi hasetna se hi, mi vetdana, papsetna, engsetna, loitumsetna, seisen hilou, guchat nomna, mi seiset nomna, numei ho deh deh chu i phatmo thei u dan dan na. Mi ni le thum i tou le mi khat beh kiseise man tei tei a kisem dan, ahoi vanga chuti khat hi, ahi vanga kiti thotho, mi phalou i hiu hi na, damun che ding i hiu hi, hijongle Pathen in ei lungset jeh in, gan thisan hita louvin, achapa Jesu Christa thisan jal in them ei chansah uvin ahi. Amen. Chun thisan, thisan ti la chu Pathen vahchoina ding kan sah ding ahi. Mipite koma thusei ding ding kahi poi, hijongle sei ding khat aume. Program a hi choir ho hi, la hi choir la kikhop seh a la kachan u hi. Kana chan, kana khumdoh jat u hi get ahi. Khat hi Jubilee lapi ahi. Hinla program a kachan u hi kahet khel uva le la ko ahi. Hinla la jil phat ni kanei pouvin. Ajeh chu hilanga hi choir meet a kiche vang chun assembly toh hilai a toh ding tamtah choir hon akitoh jeh in hilanga hi la hi ana kijil thei pon. Hijeh a chu mipite ho nei hetthem diuva choir member ho thalhenga temna le ngaidam thumna Pakai mina kahin nei hintin. Kana sah ding hi kei a dinga ka testimony tobanga kana nei ahin. Ajeh chu kei hinkho toh kitoh ahi jeh in. Kotjao lampia hinkho kaman a, kotjao lam ma kon in akisam jin in, hinla Pathen ngailutna jal in, Pakai ngailutna chun kotjim lama dingin eipui jinge, ti la ahin, hiche hi Pu Lenchung sem ahin, hiche la chu hin sadoh inge, Pathen min loupina. jing jong poi, Pakai nei pui jing in. Kot jao nangma konin ahing samui. Hung kinungle tin ei jao jing in. Hinla Pakai ngailutnan ka chan louvin, ei pui jing e, hinna kot jing lou jong. Loupina Pathen chan ta, ta kito. Gotham Kaminthang, Assistant Choir Director la konin la ngaitah ni ngaitha uve. Ala sa lunglut tah a sa tu Thangcha nang la asa lunglut tah a sa ko bang in, asa nam he in ama chunga kipa thu sei uvin. Tua hi athupi pen ti diu ham, message lama hung lut diu hita. Message jing in nikho chi hile tuni ni pa dinga hi speaker pa dinga hi ana chaina hung di, chan mipi te hon thupi kisei kah hin pot lut le pot le ti ho hi ani bol pou tin lunglut tah in hiche message hi ngai dingin kahin tem uvin. Hichun ama lamtuna in mipin khat beh ana beng u tin ama lamtu. Nabonchauvin nilhah pha. Pathen in nilhah pha eipeh uva. Tujan a jong ahinna thua kiloikhom thei ja i um jeh uvin Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuchung program hi ken jong nom kasah in, ikho ivenga kihung, igam sunga kium ahi jeh in, michom in jong akikigel thei pon. Nahon jong michom in jong neimu pouvin, sunglum um lheh jengin. Miho jong hi kimu uva hijongle, ngailutna neitah in neibol uvin, neihebol uvin. Vangphat akikisa mama jengin, Pathen natonga vale le jong hi kipa um tah ahitai. Hijongle akihungna hin, an neh tui don neisempeh uvin, geina touna lupna neisempeh uvin. Chule cha kidu le cha kimun, sa akidu le sa kimun, anche louhing kidu chahna jongle akimu in, tuilum akidu chah jongle akimu thei jin. Hitiho jouse hi chanvo loupi tah kachan nau ahung hitai. Hiche ban jomin tiho jouse chungchon in jong tuni lha in kipana jalin memento khat jong neipeuvin, envelope asunga sum um, kithama le asasa jong neipeuvin. Asa thim in ahile, ijam tile jing le, chasahna in mun kana kichoh pa jong bailam hi. Tabanga ngailutna neichan u hi vangphat um ahi. Hiche hola hung vale chu akihipon hijongle, Pathen min jala nahon jong Pathen natohna a nabol u ahi jeh in, ngailutna neitah a neibolpeh nauva hin keihon jong ngailutna neitah a kakisan u ahin, Pathen lenggam na itohna u machalna dinga igel u ahin, kakipah lheh jenge, kei jong ti chu kahin phondoh ahi. Hiche sunga hin bolkhel jong um intin, suhkhel jong um intin, naho gela chu Pastor Lon Kongan lang le achondan, akhandan hitinte natiu jong um intin, chutabanga kaseidoh joulouna, kachondoh joulouna jong um maithei ahin. Abang hin sermon jong hi chuh thethu jong adei jong um in, abang hin nuinui jeng jong adei kit in, jat chom chom ahin, ahin kipatna sermon a isei bang uva, keia chu ka-o sanglou, ka-o nemlou, mi jong pulpit na kona gamtin kaseikhum jong kahi behseh lou hin. Hiche line a chu iche u hin. Hiche Calvary jong chu adang jong chu um behseh lou hin. Hichu nangaito nau toh kitoh lou jong kahepon. Ijemtia hin dan khandan kitoh lou um jongle ikihetthem diu ahi maijin. Chule keima ka principle ahiloule kachepi ahi, program khat lap lou kiti ho jong hi kadei lou ahi. Chule program khat a jaova kichai lou laiya lhaidoh ti ho jong hi kadei lou khat ahi. Program nikhat nini nithum kimang ho ti talouva, send off ceremony ham, holy marriage ham, ichena a chomkhat gatou a lhaidoh vangvei ti ho khu kadei lou lah a jao ahi. Ahin, akidei lou vangin khatvei vei le alou thei louvin program akisuto jin. Jing nikhoa kalson ding um jong hi nangho sanga kei kakiphat lam joh mai thei lai ahin. Chulanga program ahung um toh, Bongbal lama program ahung um hi ahung kitoh in. Bongbal lama EBCCF ho Youth Conference ahin. Eiho hi Gambih hin, amaho khu association pumpi conference ahin. Adih tah a chu amaho program khu jan lhah chu kipan ding, tuni jing thai ni ding Saturday le kikhen diu ahin. Eiho program aum phat na chu tabang program aum e tia hi kisei a le, chu tabang program aum a hile kakhin tou diu ahi atiuva. Jinga kipan dinga khu khin tou ahi. Eiho program ding jeh a hi amaho jong hin nini hi a program u khu akhin tou kit u ahi. Hichun hitabanga program akhin tou chung chun uva jong chun en jong thil tamtah kisei nom tapon. Hichun gamsung mite hon tuchung program a kei kahin, chule vocalist nu ahin. Program kichai lou laiya chedoh ti pa hi langkhat a igel a le seiset thei jong ahin, viral sah thei jong ahin. Hijongle tuni hin kihethem ute ti hi Pakai mina taona kahin nei ahi. Chuchu hintin, agamsung le agam lup dan ijakai ho akiven ahile, thinglhang mi gam ngailu akihi jeh in, hitiho jouse jal hin agamsunga kium a le ilung among in, mihon gam ngailut thu asei uva le Pathen thu toh kitoh poi tin asei uvin, gam ngailu lou, thingphung songphung ngailu lou, ganhing gancha ngailu lou, mihem ngailu lou joh hi Pathen thu toh kitoh lou joh ahi. Vannoi leiset hi lenpi tah hijongle gam ong um tapon. Tua ichenna gam u hi vela u hen, jou khat toh le kihol lou tah umna thei jong ahin. Hoilanga iche chom diu ham? Gam lentah inei uvin, ju le va, sa le nga dimset na um ahi jeh in, amantam mama jengin. Tekahna in phai lama um ho jong khun restaurant themkhat khu iche uva ahile, thingpeh ho pou khu amoh dodo uva, hichea khu nomtah kakitou ahi. Chule kimkhat khun in thupipi sao jongle, a in kom uva khu bi in asah uva, tap alo uva, khangphei adoh uva um u ahi. Ipi dinga chu kabol u ham tile, thinglhang hinkho hi phai langa ho khun alha ngai u ahi. Hijeh a chu phai langa um ho khun in akisah u jongle, thinglhang chen dan hi alha ngai behseh jeh uva, in design ho jong jat chom chom a abol jiu ahi. Phai langa officer inei ho, mahajon inei atamjo khu akhol khol leu hen, thinglhang langa gam beh neocha cha nei ngan chang tabang ahi. Farm lei bol ding kisa loi, ahilou jongle mot lei, ahilou le buh kisah dinga kigong loi ngan tama tam ahi. Ipi dinga mihon thinglhang gam a sanggam khat, sanggam ni, pari khat, pari ni tia kichoh uva, buh neocha cha asah u ham itia le, mi hin thinglhang hinkho hi mantam asah ahi. Phaitol a khu min lekha simna le office kaina le kineh holna anei ja, aban teng le khun thinglhang gam a khu mun khat mun ni a khu kihuilha jiu ahi. Hijeh hin phai langa um ho jong khun thinglhang hi kingai soh kei ahi. Hichu itahlang nom uvin, akingai seh seh louvin, thil jouse hi thinglhang langa hi kinung che ahi. Delhi langa um ho jong khu ve leu hen. Chutah le film star lentah tah, minthang tah tah, Shah Rukh Khan, Aamir Khan, ahilou jongle adang dang ho jong khu ana ve ve leu hen. Mumbai lah jong khu outskirt langa thinglhang lang pehpeh a farm lei a crore a crore a choh uva thinglhang a cheng u ahi. Hichu na vetsah chu mi ho hin phaitol a hi neh le chah kiholna business center, chule chihna thepna holna natohna kinei ahi. Amavang chenna, gena, touna ijakai hi thinglhang hinkho, vui theng kimuna, tui theng kimuna, sa theng, nga theng kimuna, anche louhing atheng kimuna hi mi jouse, aching athem jousen hichepa hi ahetdoh phat in, thinglhang gam hi mantam cheh cheh ahi. Mi hi thinglhang mi hi nom ahitai. Masanga chu ibonchauva hi phai a inmun kinei le kiti ahi. Delhi a inmun kinei le kiti ahi. Tuvang hin atamjo hin thinglhang a hin gam beh neokhat beh kinei le ti hi ilungthim uva. Hilanga um hijongle phai langa ho lungthim a um ahitan ahi. Hijeh hin ichenkhompiu phaicham gam mi ho jong tulanga hin nasatah a ivet uva le thinglhang mi hina dinga Delhi tolpi geiya lhailut u ahi. Ajeh chu thinglhang mi status anei uva ahile, hiche thinglhang a cheng thei diu, hinkho nom jong aman thei diu, gam le go jong alo thei diu ti chu min lungthim thuhtah anei jing lai ahijeh in, eijo hiche langa gam lentah itoupha u hi Pathen in eipeh uvin kalai in, hichun hahsatna gentheina jong tam ding ahin, aphai langa um ho khun hilanga gentheina kihepha lou maithei in, amavang thipi thei gam inei uve ti vang hi tuni in katahlang nom in ahi. Hijeh chun gamsung mite ho lungmong lhamong a i um thei uva, Pathen henga taona iman uva, Pathen henga Pathen hatna sunga i um uva le, khang jong kikhel intin, mi jong kikhel intin, lamkai jong kikhel intin, malaiya ikinahpi, ikidoupi khat toh kicham kit thei ahin, malaiya ikichampi khat toh kina kit thei ahi jeh hin, hiche lang gam a mantam tah gam le go, ahilou jongle hitobang gam leiset lentah inei pau hi, amantamna pa hi kasei chul thei pon. Hijeh chun tuni hin farewell speech tobang hin, hiche lang gam amantam dan pa hin ahetsa sau, ihetsa sau jongle avel in gam ngailut, thing le cho ngailut, chenmun gimun phatah tah kisuhtup a Pathen hou hi chonset ahi naisai poi ti hi neocha kaga tahlang ahi. Ahipi jongle tuni jan hin Pathen thu chomkhat isei be diu ahin, iseidohna diuva hin Bible chang mun khat pansa hitiuvin, ipansatna diuvin 2 Corinthians chapter 5 verse 18 a kona isuhsim uva 21 chan isim lha diu ahi. Bible chang isimdoh diuvin Corinth mite henga Paul lekhathot anina, bung 5 chang 18 a kona chang 21 chan hi isimdoh diu ahi. Bible choi hon isim diuva, iphetdoh diuva ahile, 2 Corinthians chapter 5, verse 18, 19, 20, 21. Hin sim inge kati. Ahivangin Christa vanga ama le eiho eichucham a, Pathen in chuche kichamna thu lhacha le a chu eipansah u ahi. Hiche Pathen a kona chu hiti ima jouse hung kon ahi. Hiche kichamna thu chu Christa a Pathen uma, vannoi leiset mite themmona a sun louva, ama toh kicham a, kichamna abol joh ahi. Chule chuche kichamna thu chu keiho eipehdoh u ahi. Hiche jeh a chu Pathen in keiho lengpalai a eipansah uva, keiho a kona chamna athum ahin, keiho Christa dinga palai kahiuve. Christa dinga kathumnau hiche ahi, Pathen toh kicham un. Ama chu Pathen chonphatna ichan theina diuva, chonset helou helpa chu eiho khel a chonse a asem ahitai. Pathen in athu simdoh ibonchauva dingin phatthei eibohpeh cheh tauhen. Pathen henga taona neute. Pakai, nangailutna neichan jeh uva tuchung program ahi dia, nacha keima dinga kigong sermon mun ho, tuni jan a kei a dinga anunung pen ho jong seidoh thei dinga hinna damna neipeh a, kasopi hijat toh kaumkhom thei jeh in vangpha le hampha kakisan, namin loupi sangtah in kahin thangvah nahi. Nacha kei a konin imacha umpoi, nangman nathuhing ho neisuhhingpeh uva, nacha keima jong neimanchah a, kasopi hijat ding le kei a dinga Lhagao Theng thilbol theina ho neimusah diu ngaicha in, eihuhhingpu Jesu Christa min a nahen katao ahi. Amen. Chulai Bible chang ahin, Christa dinga lengpalai ti hi imu uvin ahi. Ambassador for Christ ti diu ahi. Christa dinga lengpalai thusim hi chulai hin imu uvin, abanban a isei diu ahi. Point li isei diu ahin. Point number 1, the appointment of ambassador iti diu ham. Christa dinga lengpalai akingansena, ngansena achanna isei diu ahin, chang 18. Chang 19, The Mission of the Ambassador. Lengpalai hon abol diu, atoh diu, ipi ham. Chang 19 a imu diu ahi. Chang 20 a chu The Message. Lengpalai chun ipi thu asei a, ipi ipi ho chu apoh lele ding ham ti isei diu ahin. Chang 21 na chu The Conduct. Lengpalai ho chu iti hinkho aman uva, iti chon diu ham ti chu isei diu ahi. Khatna a The Appointment, nina a The Mission, thumna a The Message, lina a The Conduct. Chengse hi tujan a ikihoulim diuva itahlang u ahi. Lengpalai a dinga keiho hi atin chang 11 a chun Christa a kona pansahna eikipe u ahi ti. Christa lengpalai ding hi sakhao khat kipoh a mo vava thei ahipoi. Pathen in eipansah uva einganse ding appointment imu diu hi thil loupi ahi. Tulai a mi tamtah hi appointment mulou, ngansena changlou, ahivanga Pathen thu ahi nai tia vah koi koi jong hi umda lou ahi. Ahivangin tuni hin mihem khat chu apenthah louva ahile hithei lou ahi. Tulai hi mi tamtah hin appointment hi hoilam khat a ahin kilah. Anointment, thaonuna, Pathen a kona thaonuna pa jaolou. Appointment seh seh kipoh a vah lele jong um e. Abang tile gamsunga ihet diu ahin, evangelist phabep, koi koi phabep hin, KBC office ama koi ham khat sui ahin kilah uva, amanu amapa hi gamsunga nei chotsah uvin tia lekha ahin kijihsah jong um ahi. Chonset jong hideh poi. Amavang anointment, Pathen thaonuna chang hinam ti chu question hithou e. Singngatna 2012 a pastor kapan laiyin, Central Church Singngatna pastor kahi. Ahile kum khat hi Gambih pastor pa jong um talou jeh chun Shillong a apotdoh phat chun kum khat hi Gambih toh kapoh tha dingin aumin. Hichun Gambih jong chu tour kache ahile, houbung hoa visitors note kavetna ahile, kamasanga hin evangelist khat ache in, Evangelist Mangboi akijih. KBC Gambih number 2 tin akijih. Gambih number 10, Singngat Gambih kei pastor kahina kamasanga hi evangelist khat hi che. Visitors note a ajih soh kei. Network hat lai hin, hichun network umna kahung lhun in, chuche laiya Gambih number 2 pastor pa Reverend Lettinlal Chongloi kaphone in, Gambih number 2 hon, na Gambih number 2 u jong chu nakipoh uva chu phajeng lou hija, Gambih number 10 geigei in hung poh ham tia hi kakitoh lhon le, koi ham atin, amin ho chu kasim a le, ka Gambih a chu tabang chu kanei khapoi ati. Ahile tichun Gambih chu achot chai kei a kinungle in kimu man lou ahi. Lhani lhathum jou hin Gambih ho executive meeting kanei uva ahile, hiche kanei nauva hin Lanchah Hetikan pa hi ahung gei in. Ama hi ka u Jang gei ahin. Ahung lhun a ipi dinga nahung gei ham kati ahile, evangelist bu kahin thahdoh e ati. Koi ham kati le amin asei a le, lhathum masanga akhonung kajui pa chu ahung hi. Hichun executive ho chun ama phone number chu kalauvin, phone, houbung Gambih secretary pu chu phone kabolsah uvin, loudspeaker a kakoisah uva. Hoi pu hi anam ham tile, Singngat langa kaum e. Ahile, khatvei beh kimanchah theilou ham. Singngat langa chu koi houbung tam ham tile, KBC ho tam e tin. Koi ham pastor pa atile, Pastor Lonko ahi. Pastor pa chu phanam amin jong kaja jap jap uvin tia hi phone a hi ahoupiu keiho katou khom u ahi. Khat pan ahin donbut chu Pastor Lonko chu aphanai. Tu jong hin ka bag apu lelen, eithah lelen ti. Akeiho chu mun chom a katou loudspeaker a kalhau a ama chu kahoupiu ahi. Ahi chu phat na hi kakoi tauvin. Ajinga hi hung ding ahi. Ajinga hung ding phat na hin, ken ima kahi khat ti pon, hijongle ka quarter a kaum a le, youth lamkai ho hin khoto langa kangah uvin. Ahung phat in ahin puilut uvin. Pastor Lonko nakimupi nom e tin ahin puilut uvin. Ahin puilut nu chu meisi pah lah lah jeng ahi. Ama jong mi avet ngam ve lou ahi. Hia chu ken kahoupi in, Pathen natong ihiuvin, phatah tah in seiyin. Gambih a nahung lut ding kot hing kiuvin, ken kahonpi ding ahi. Ken phatah tah a program kasempi ding, ipi dinga amasa jong najou nasei a, hitia na bag kapoh kham ta kasei. Aman sei ding nei pon, chun taona kamanpi. Tukal chu hi nabol talou ding ahi. Eiho Pathen natong ihiuve tia kasoldoh e. Kasoldoh jouva hi Reverend Lettinlal ka phone a, kahin soldoh teng namipa kati le, ipi na, i nalo am atia, taona kahin manpi e kati le, bahara jong nahin pe ding chu la ati nalai. Chuchu hi, tekah na bang Pathen natoh hi kima hilou ahi. Pathen natoh hi akima ahipoi. Amavang mi kimkhat hi appointment jong umlou, anointment jong umlou e. Ngansena jong changlou, koiman jong apansah jong hilou, ahilou jongle Pathen a kona kouna changlou jong tamtah jong kiumda lou e. Hijongle tuni hin itahlang nom u hi, Pakai Pathen a dinga palai ihina pau hi adihtah in mi pengthah khat ihiu vang pha hi. Pengthah lou pumpum a evangelist a vah, pengthah lou pumpum a pastor natoh kha ding hi tijat um pen khat ahi. Hichun tuni hin Gambih mite ho, Pathen in hiche lai mun a hi palai a eikoi u ahi. Palai, ambassador iti tengle gam khat le gam khat kikah a palai a pang ahi. Rome government ahat lai chun, a Rome mite hin alenggam u hi kimkhat hi phatah tah a control jou ahi. Senatorial provinces atiuvin. Hiche senatorial provinces kiti ho chun Rome miten, Rome khopi a kona hi phatah tah administration atol u ahi. Hiche gam ho chun sepai ho jong surrender abol uva, thal jong surrender abol uva, Rome miten anop dan dan a phatah tah a control thei ding ki surrender ho chu senatorial provinces kiti ahi. Abana imperial provinces atiuvin. Hiche loi chu ahile Rome government noiya um vanga thingnoi mi tam nalai, thim le thal choi nalai, iti phat phat hijongle government dou thei a um ho chu imperial government provinces atiu hin, gam hom a koi u hi. Hiche ho government hin dou thei nalai dinga um ho chu, hiche lai gam dunga chu Rome government in, Rome khopi a kona mi asol a, akoi, ama chu ambassador atiu ahi. Hiche tobanga chu palai, gam khat le gam khat kikah a, akichamna dinga palai a kikoi pa chu ana hi. Paul in hiche lai muna Corinth lekhabu, lekha ajihna jong hi Rome government, Rome kivaipohna a context a kona hi ana jihdoh nalai hi. Paul hi miching ahin, mithem ahin, Socrates ho jong anil, Socrates philosophy jong abona anil khup ahi. Plato kiti ho, Aristotle abonchang kei a Paul in imacha ding ati kit lou ahi. Hiche tobang miching pa, mithem pa hin, tulai mi tamtah in thil asei uvin, tulai pastor ho, MTh, doctorate ho hi Pathen in amanchah lou ahi. Pathen in mi molmol bou amanchah tin argument tamtah abol uvin ahi. Ahipoi, Paul hi veuvin, Solomon veuvin, Mosi veuvin, aching, athem, lekha them hi. Athem them bou ahipon, athem lou jong aman, athem jong aman ahi tina ahi. Ahile hiche lai chun, hiche imperial province ati ho, hiche Rome government a dinga ahin dou thei ho lah a ambassador palai a akoi ho chun, hilanga chu um uva thu apeh uva langa toh hin kichamna dinga thilbol a pang chu ahiuve. Hiche chu tun ache ache in, vannoi gamtin a jong hin ambassador palai inei cheh u ahi. India mite hin tutua hi gampam a hi ambassador 82 inei u ahi. 82 ambassador tobang inei u ahi. Chule hiche ambassador ho hi hoiya um u ham tile, khopi khopi a um u ahi. Tutua jong hi Delhi khopi a embassy kiti aum in. Hiche embassy kiti muna hi ambassador ho um ahi. Embassy ijat um am tile Delhi khopi a hi ijat um am, 100 lam um ahi. Hitobang ahi jeh chun tuhin veleu hen, India te jong hin Russia jong ambassador anei ding, chule Korea jong anei ding, America jong anei ding ahi. Hia chu India te ho hin Russia toh kihouna dinga ama ambassador pa chu, palai pa chu akihoupi jiuva, hiche teni kikah a chu pan alah jiu ahi. Ngansena appointment chang ahi ti chu itahlang u ahi. Hichun Pathen a dinga eiho hi leiset a Pathen toh kimelma ho, leiset mite chonsetna lha, Satan jal a, hilanga Pathen toh kimelma nam ho toh Pathen suhchamna dinga hi country chom chom teni suhchamna dinga hi mi pengthah ho hi Pathen in leiset a hi palai a eikoi u ahi ti chu itahlang u ahi. 2016 chun Donald Trump in President atetna dinga chun Huntsman kiti khat ana um in, hiche Huntsman kiti pa hin Donald Trump hi suhlhah tei ding agot ahi. Suhlhah teitei ding, ticket jong chansah lou ding, President jong akaina lou dinga nasatah a campaign abol ahi. Amavang campaign abol vangin Donald Trump hi ahung kaidoh in ahi. President ahung kaidoh jouva Donald Trump in hiche Huntsman chu i alo am? Ei kihile Huntsman nang kitipa vang keima government sunga hi chowkidar chang nei kipe lou ding kiti ding ahi. Amavang Donald Trump in ipi abol am? Hiche Huntsman chu Russia a dinga ambassador a asol e. Hia chu melma, hiche Donald Trump a dinga Huntsman chu amelma tabangin adouvin pang jongle Donald Trump in aman ahung kaidoh phat in adoupa chu amangcha in mun choma gam mite toh kisuhto theina ding le chamna bol dinga ambassador a asol bangin, eiju jong hi Pathen doute ana hi jongleu hen, Pathen in van le leiset kikah a palai a pang thei dingin eiho jong ngansena eipeh uve ti hi itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin mi pengthah lou ho vang kahepon, mi pengthah kiti phot phot ibonchauva leiset a hi leng palai ihiuve ti hi isei nom u ahi. Tuni in minister ho, ahilouleh honorable MLA thum ahung uvin, set choi loi aumin, video camera la loi aumin, lam chom chom a um loi aum uvin ahi. Thanop nop jong aumin ahi. MLA khat PA ham khat a gapan ding jong thanop um ahi. Ahilou jongle Chief Minister pa khat PA ham, hoilam khat na ama thalheng a gache ding jong thanop um ahi. Ahilou jongle Prime Minister pa, Modi government ahin, Prime Minister pa thalheng a houlim ding kijongle thanop um ahi. Ahivangin thanop um jo chu ipi ham tia le, vana Pathen in ama thalheng a leiset a eikoi u hi mantam ahi ti hi itahlang nom u ahi. Hichun tuni hin kigel neo poute, eiho hi leng thisan a chohdoh ihiuvin. Hiche leng thisan a chohdoh ihi jeng seh u hilouva, imopohnau hi leiset a inchen jong isem diu ahi. Amavang apipen a leiset a iumnau hi palai ihiuve ti hi itahlang nom u ahi. Anina a chu ipi ham tia ahile, the mission, a mission, palai chun itobang na atoh ding ham, anatoh ding chu aumin ahi. Hiche natoh ding chu chang 19 a asei chu, kichamsahna natoh ati hi. Ministry of Reconciliation. Khat le khat kikah kichamna ding, Pathen toh mihem kikah kichamna ding, kichamna thu sei dinga hi Pathen in palai a eipansah u ahi ti hi. Tulai hi veleu hen, khat le khat kikah a kichamna thu sei hi alhom a kilhom ahi. Mi ni ahung kijotna jongle katei u, hichepa hon ahetthem lou lai hi. Akiseipi lou a le chuteni hung kivop vop le poi inte itiu jong ahi. Khosung vengsung le houbung sung jong, Pathen natohna jong jong ivet a le hin, khat le khat ahung kiboi a le, chamna thu sei ding hi akilhom a kilhom ahi. Hiche sanga chu akitoh teni sukhan ding hi atam a kitam ji ahi. Amavang palai natoh hilou ahi. Tuni hin palai natoh hi ipi ding ham tia le suhcham ding ahi. Shillong a retreat kache uva, Doctor Heisemsong ate, taona mandan eidong uvin ahi. Hiche lai a taona mandan eidoh nauva chu ipi um am? Aman adong in, Pastor ho, Manipur a kona Shillong nahung uva ipi tin natao uvem tia khat khat a eidoh u ahi. Khat khat a eidoh vang chun mi 10 a min asei in, tamjo chun kasei pouvin. Ahile Reverend P. Lalpau chun ipi asei em tile, kei vang chu kahung tauvin, Pathen kahung tai. Gari jong a driver pa jong tu in lang, a engine jong tu in lang, chutah le akeng jong tu in lang, accident na thei a konin hoidoh in lang, damsel in eilhunsah lang ti chu kataona ahi. Adang ho jong chu pastor ngen, houna tong ngen kahi vang ma kataonau chu hiche tah chun kikheh behseh lou ngen ahi. Ikipat doh kona Pakai, damin neilhunsah in, lamkah tuikah tosetna konin neihoidoh in ti chu itaona hi jeng. Tun nangho nadong u jongle chuchu himai thei ahi. Ahivangin Doctor Pun in asei a chu, chang chu tao ding ahi. Ahivangin taona dinga dih jo chu, Pathen, tu chunga Imphal a kona Shillong chan kache ding hin, gari chunga katouna hi mi khat beh le Pathen kakichamsah ding hinam, Pathen thu khat le ni beh a kasei thei ding hinam tia tao ding ahi ti. Hitia chun asei a le, kahung lipdoh uvin ahi. Atahtah chu kache lang uva chu bus ni reserve ahi. Adang chu lenna hung lenga, Ijat ham khat chu ama private gari hung. Adang chengse keiho loi chu bus ni a kakitol u ahin. Sekmai a khu thao kathun uva ahile, keiho bus chu ong thim ahin, seat nga lang ong nalai ahin. Mi khat hung kaldoh in. Hung kaldoh in tin Dimapur jon ding kahi, nei tousah uvin hung ti. Kanoh lhah uve. Kumo, kumo kati uva. Kaban gal lhah. Kanoh lhah uve. Ajeh chu chi reserve ahin. Nang natou thei lou ding. Kanoh lhah uve. Ahivanga chu Doctor Pun Shillong a asei a chu kisih um dan chu. Houna tong ngan chang bus khat a kitou khom a. Agenthei hahsa khat hung kaldoh a kinoh lha ti jong chu velse. Keiho chun ka right chu kasei u ahi, keiho right dungjuia chu reserve ahi, sum kakipeh u ahi, midang atou ngai poi, nomtah a kaum diu ahi katiu ahi. Tahsa thua sei dinga dih ahi, amavang lhagao thua sei dinga, palai thua sei dinga chu dihlou ahi. Ahi chapa bang chu kitoudoh sah in lang, Pastor chu jat chun counseling kisuhbol peh le apenthah jong vailam ahi. Chuche chu kagel phat tapon, ahung kaldoh got na le kanoh lhah jeng uve. Ivet na le chun abang bang le hin Pastor jong kigum tho dan ahi. Hia chu ve leu hen. Palai in abol ding hi, atoh ding, atham ding, abol ding hi, mi le Pathen kikah a kichamna thu asei ding hi adih pen ahi. Chule mi le mi kikah a hung chamna aum ding pa, reconciliation pa hi athupi jo hi ding ahi. Hiche Reverend Pu in asei kahet phat chun kei jong kahung kitilkhou in. Lamka kalhun khun Rengkai langa samchep a kache ahile, kei jong hin samchep ho hi eimi lou lou kahol in. Mun khat a kagache a kagadoh ahile, nang ipi ho a naum am katile, Hindu ho kahe. Hitia pat a Lamka naum pan tam katile, 1966 a pat a kaum tai. Kapen masanga pat a um tan ahi. Ale, ipi dinga Christian nahi nom nam, Christian a naum mo ham kagatile, kei Christian kahi lou ding ahi. Ipi dinga nahi lou nam katile, kei Hindu ho lah a pastor kahi. Kei jong chun, ol ol a seilou hila ganga ganga, hi Christian nahi nom lou ham kagamo ti hin. Aki chu kapat sang jep hi dan ahi. Ahilou be khat kaga kisuhdoh dan hi. Hindu ho lah jong ana sathim khat kaga suhdoh kha in. Igel a le chun kei jong kathanom e kati thu ahi. Kave jong hi Wingal a katou in kagari asit jin. Kei toh kathip lou jeh a jong hi kagari atou sunsun hi lu jeng jong kahi. Katol thip lou jeh a gari ahung sit phat na le chun tamtah tah in asedoh jin. Kagari sit pet na hi Lamka pat a phai a Wingal a kahung a le, mi hi kahung tou khom in. Nupi khat le nungah khat toh kahung tou khom in. Hiche Bishnupur koma thingphung lentah tah noiya jun thahna khu, mihon KBC ho jun thahna ahi tiuvin, la khun jun kahin thah peh uvin ahile, kahung lutna chu Reverend Pu na thusei chu kangai kageldoh intin, natoupi ho, gari chung hoilai jongle lenna chu natoupi ho Pathen thu seipeh uvin ati chu kahin hetdoh phat in, kakoma umnu chu kadong, hoilang che ding nahin kati le, bank natong kahi ati. Ol ol in kahung kihou uvin. Hia chun kanu hi Pu Haokip te ahin, kei Vaiphei kahi ati. Hia chu ken jong ol chachan kasei in. Mizoram a kona missionary hung lutna, Pu Watkin Roberts in pui chu Pu Vaiphei te ahin. Thangkai le Lungpao ahin. Amahon Pathen thu nasei jeh uvin, Lamka khopi a hin political dinmun a jong, lam chom chom a jong, Pu Vaiphei te Pathen in phattheina boh uve tin kakihoulim lhon in. Hitichun kahung kihoulim uvin, nasatah a kahin tilkhou e. Hichu itahlang nom chu ipi ham tile, eiho hin ikimuto teng ule hin, palai ihina pau hi kigeldoh louvin, thil chom chom hi kigeldoh intin, hung kikhen in ti e. Itoukhompi ho henlang, bus henlang hoilai hijongle, kangkang a kidilto ding pa hilouva, touna kichu loi, ipi loi, tam a tam kium ji. Hichun tuni hin, palai hon ibol diu a deium vang chule, kicham kitna hiding ahi. Pathen toh mihem kikah kicham nom lou a hijongle, akichamna ding chu thupi ahi. Mihem le mihem kikah kicham nom lou jong, akichamna ding chu thupi ding ahi. Peace and reconciliation ti pa hi, hahsa lheh jongle, ahahsa pen loi hijongle, nasatah a ichepi diu a deiu ahi. Kei jong Bible kasim laiyin, mi khat kana vetda in, Bible kasim sungin, college a kaum laiyin, amin chu Letuli ahi. Ama hi Kohima cheng ahin, Angami ho ham, Sema ho ham khat chu hiding ahi. Ahile ama hin, kei a ding imacha asuse pon, Koimacha asuhset lou, ahivang ahing chang chang jong kavet nom lou. Bible College a kium a mi khat kivet ta ti jong ahah hah ahi. Ama chu lip kit nalai, volleyball jong them, cricket jong kichem thei, hoini kaiya le langa praise and worship leader la pang kit nalai. Eile ama imu popo le, ita kikun lha jeng, kinungle le kalung ja ji. Ipi jeh ham jong kahet lou, kamo vet da hi. Hia hi kei hin, jan khat hi taona kaman a, Pakai nei ngaidam in. Letuli kamo vet da da katia. Ngaidam kathum e. Ngaidam kathum a, ahile jingkah hi maiphin a kache le, bathroom langa kache le. Hiche kavet da pa chu hung in tin. "Good morning, brother," ahin tia, hung message uvin. Hia chu, "Good morning," kakiti hon a ka, hilai chu, hiche pat a chu, kakicham lhon dan ta chu. Ama vang chu ikinahpi lou, kei chun kakichampi dan ahi. Hiche pat a chu kalung ahung na vah in, nom kasa ahi. Ahile hiche chu ama chu room chom a hin, kei hi room chom a, room khat a mi ni ni kigeh hin. Akum kit na hi, summer vacation kahung potdoh uva kalung che ahile. I roommate hi chom chom hijin kum seh a kikhel hin. Notice board a ka room number kavet. Ka roommate ding pa kavet na le, ningkum a kavet da pa chu ahi. Ani kichampi man hi lam koi a boi ding. Hia chun room khat a kaum khom lhon in, jan 12 pung 1 le hin atao ji. Ka imu thei ji hin, gam khat hin kajan, kahung khah phat le kangai le ama hi, ani bohkhum a ani tao ji hin. Pakai, ka roommate pa kei hi asei. Ka roommate pa, ka umpi pa hi, sum le pai alhasam in, phatthei boh in, exam a pass sah in, ti hi chu. Kei chu ka lekha tep lou kidang Bible kasim lai a, ka vaichat jong kidang ahi. Toka sangkhol jong ahoi jong kivon jou lou hi. Tuna hoi apha kivon jou hi tina jong hi deh pon. Toka hi popo le hin, hia chu toka chu apon meimei le kho lou, hui hung ha nun thim a le ingal pen gu doh thei. Gong jong kigong nalai hi. Tua thao mong mong kei tan. Kigon ve se hia chu sangkhol a ho jong hi, ina gu jong hi, kimudoh diu diu a khu. Luhon leiya, changpal leiya, von kikhai tabang kiumdoh lou hi. Hichu min hetsoh kei hi. Ahile chulai hi taona mang ji. Kipah mama jing in. Taona lama nasatah in eitilkhou in. Aphat kit na chu ama hin dongma khat ana nei in. Adongma nu in lhase le sagop ahin thot jin. Ahi chu ken kaneh neh jing jin. Ani kicham hon ni lang sagop jong kangol jin. Itahlang nom u chu ipi ham tia ahile eiho hin. Kicham ding pa hi ilungthim uva apeng thei pon. Amavang kicham ding pa hi Pathen in einganse nau pa chu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Chapa vahmang pa jong apa koma kon ajamdoh in, Gentile te gam a ache in, Gentile te soh in apang in, Gentile te vohcha avah in, Gentile te voh an aduchat ahi. Apa koma potdoh jong chonset ahin, Gentile te koma um jong chu Israel mite dinga thet um ahin, soh a agom jong chu Israel mite dinga thet um ahin, vohcha jong chu Israel mite dinga thet um ahin. Akithe jouse abol ahi. Amavang, amani ipi asei em tile, kapa koma kile kit tang kate ati. Akile in, apa in, nasatah in ana welcome in ahi. Chamna pa chu apan welcome ana bol in, bongnou thao athapeh uvin, chutah le kengchot asepeh uvin, soh hitapoi tin ahi, kengchot chun. Khutjem abupeh uvin, ama hi lengchapa ahi tin ahi. Ponchol asilpeh uvin, hitichun golnop abolpeh uvin ahi. Apa in jong achapa toh kichamna ding lungthim anei in, achapan jong apa toh kichamna ding lungthim anei. Tunin jong ilah uva, insunga kicham theilou i um uva jongle, a message pa, ahilou jongle, ibol diu, i mission u hi, kicham kitna ding pa hi ahi e ti hi, isei nom uvin ahi. Mun khat hin gollhang chapang khat hi, anu le apa toh akinai in, ahilou jong insunga suhset jin, jail a akoi tauvin. Jail a kona ahung potdoh ding phat hin, apa le anu lekha ahin thot in, He nu le pa, kahung potdoh ding ahitan. Hijeh chun, nei ngaidam uva le in a kahung lut ding, nei ngaidam lou uva le in a kahung lut lou ding ahi. Train a hung tou ding kahin. Nei ngailut nau, nei ngaidam nau, nei vetsah nom uva le, in koma thingphung a chun pon kang khat ana khai uvin. Pon kang khat ana khai uva le, nei ngaidam nauve ti kahet ding ahin. Tin chule train a kona kahung kumlhah ding, in kahung sunglhah ding ahi. Na kai lou uva ahile, nei ngaidam pouve tia kalah ding, kapotdoh pai ding ahi ti. Ani kong lhengin ahung lhai tan, train ahung touvin, akho hung lhun kon ahin, akoma toupa koma hin, dingdoh in lang window a kon chun vele chun, In khat namu am, tile henge. Thingphung namu am, henge. Pon kang khat kikhai am, ve in, atia le. Khat pa hin, kave in, pon kang khat kamu poi, ati peh ahi. Hung lhai, hung lhai, namu lou beh ham. Pon kang khat kikhai ding ahi ven, atia le pon kang khat chu amu tapon. Achaichaina hin, amo doh kit jeng a le, pon kang khat kamu pon, pon kang tamtah kamu e, ati peh ahi. Hia chu anu apa ho hin, ngaidam dan dinga welcome ana bol uva. Achapa uvin pon kang khat demand abol ahin, anu apan vang pon kang tamtah a welcome ana bol ahi. I Pakai u Jesu Christa, i Pathen u jong hin, eiho jouse hi akile kit dinga, hitia hi pon kang a dah a hung loi hen tia eikou jing uva, ngaidam dinga hi um jing ahi. Pathen ngailutna um jongle, ngaidamna um hile, iboi diu ahi. Amavang Pathen toh mihem kikah kichamna, kingaidamna um thei pa hi ivangphatnau ahi. Hichun insunga jong, gamsunga jong, houbung sunga jong, neocha cha a seithei lou jat chom chom a jong hi, ijemtia kichamna ding ngaicha in uva le, kichamna dinga mopo ding chu eijo hi ihiuve ti hi itahlang nom u ahi. Athumna hin, the message. Hiche palai ho chun appointment amu uva, chutah le amahon abol diu atoh diu chu kicham kitna ahi jeng seh louvin, asei diu chu, be reconciled to God. Pathen toh kicham un ti hi amahon asei diu ahi. Pathen toh kicham un ti hi a message ding pa chu hung hi ding ahi. Kavil a chun December lha chun Pathen program jong hin tin, Neisel Veng a um kahi. Neisel Veng a um nungah khat hi Delhi langa ana jin ahi. Ajipa hi Kol ho, Hindu ho ahi. Kol ho toh kichen jeh chun anu le apa in ana lunghang lhon in. Ahivangin tukum chun ahung potdoh lhon in, hiche amapa chu ahin pujin, ka in a counseling nikhat kabol ahi. Hiche Kolpa hi Pathen thu kaseipeh a, Jesu Christa thu katoh hoi tia counseling kabol a. Force vang kabol lou ding, nakigel lha le, in hehsan ta, in a kahung sol ahi. Ahin nilhah lang hin, ahung kihouvin, ama jong chun, Pastor, kakigel lha tai, Jesu Christa chu kahuhhingpu ahi, baptize kabol nom tai, ati ahi. Hichun date 28 December a chu, tap laitah hin, hiche nia chu ama chu baptize kibol a, chutah le houbung member la hung kila ahi. Neisel Veng KBC a chu Kol khat jong member ahi. KBC chu Kuki le Kol hile thakhat khat ahi ti dan a chu, hitia chu kilah jeng ahi. Hichun itahlang nom u chu ipi ham tile, eihon isei diu, i message u hi, be reconciled to God. Pathen toh kicham un ti hi isei ding diuva lha ahi. Amavang tulai a mi tamtah in hiche akisei nom pon. Pathen toh kichamna ding thu sei sangin, development thu sei ding akithanom in, Pathen toh kicham ding thu sei sangin, eima popularity thu sei ding ithanom tan, ahilou jongle mun chom chom a Pathen toh kichamna ding le mihem le mihem kikah kichamna ding thu sei sangin, gal bol ding thu sei akithanom soh tan ahi. Amavang tunin hoitah in gel u tin, hoitah in, phatah in ngaito leu hen. Palai a dinga Pathen eikoi u ahi. Eikoi lonau hi chamna thu isei lou uva le i fail kha diu ahi. Vangam ilhun teng uva hile Pathen in thu atan teng le, O, Onkho, nang chu leiset a palai a kakoi nahin, nathusei chu chamna thu hinam, nathusei chu Pathen toh mihem kikah chamna thu nasei hinam ti hi question um dingin katahsan in ahi. Jan hitam tuni tam a kasei bang chun, Onkho, leiset a naum laiya YouTube ma video 300 na upload jou e ti hilou ding ahi. Na sermon ho lah a chu palai thu nasei hinam, chamna thu nasei hinam, message phatea napeh hinam ti pa vang hi hung kisei dingin katahsan in ahi. Kei seh seh hipoi, nang jong nahi, ibonchauva hi Pathen in einganse nau, palai ihinauva hi, isei diu hi kicham kitna hiding ahi ti hi athum channa a itahlang u ahi. Ali channa veu tin, ali chan hi phat chomkhat ilah diu ahi. Ali channa hi the conduct. Hiche laiya ambassador for Christ, Christa dinga leng palai hiho chun Pathen a kona ngansena chang ding, hiche bana chu anatoh ding chule chamna thu hiding, chule asei ding chu chamna hiding ahi. Hiche seh seh chu hilouva, ama achaloh dan, ahinkho man dan, achon dan um ahi. Hiche achon dan, achalo ding dan chu tunin ibonchauva dinga isei diu ahi. Tekahna bangin tulai hin veleu hen, ichon dan, ikhan dan ho hi veleu hen, Christa dinga lengpalai ho chon dan toh kilou louna atama tam ding ahi. Tunin haosapun thu khat asei in, sekjo a iche le sekjo a che banga kigot angai jin. Conference iche le conference a um ding banga kigot angai ti jong chu asei in ahi. Football peh dinga che ding lai volleyball kipoh lou ding ti jong chu asei in ahi. Atahbeh ngon chu Christa dinga lengpalai, Christian khat ihinauva hi ichon diu dan um ahi. Singana kum lai uvin, ipi ham itile veng sao tah khat ahin, electric hi kiguh soh kei in, atamjo hin. Monday ni teng le hin, sun teng le kon lineman hung jiuva, electric kiguh sese hung chetanpi jiu ahi. Hiche hung chetanpi ji jiuva chu, jingkah matah teng le electric kiguh ho chu kisut lha jia, kijildoh a insunga kisel e. Nilhah lang hung lhun phat le electric chu kikhaidoh kit ji. Koi het ding ham, koi ding ham, koi lamkai thu umlou. Nilhah lang teng le houbung lamkai ho toh kigu khom soh kei ji. Abang teng le Sunday nilhah teng jong le, Sunday ni le hin hung kimakai hi. Hung kikhen teng le ni lhung chip chip in tin. Hiche phat le chun, deacon hon jong abag koi lha lou lai, Bible jong koi lha lou lai, hin choi diuva, khaidoh te tia. Light aguh pauva, sung lhauva, sunga maicham asem ji. Ivet uva le chun, thilse a jong lah lou thei. Amavang, Christa dinga lengpalai khat chon dinga chu dihlou e. Tulai hi prepaid khang hita. Prepaid tamtah min, mi tamtah hin alight u hi alutsah uvin. TV ham, ahilouleh mobile phone charging le bulb jat chom chom khat le ni ho dinga hin meter khu alutsah uvin. Asung lang pia heater ham, rice cooker ham, jat chom chom electric ne tamtah ho khu i alo le leu ham, hiche khu meter a lut lou a bol doh thei uve. Chingtah dan a ikigel u hin, Christa lengpalai ho achon ding dan vang hilou e. Hitia chu ichon thei uva le palai dinga disqualified ihi jeng u ahi. Hichun tuni hin chonsetna jong igel lou u, thil phamo a jong igel lou u tamtah ho hi tuni hin itahlang nom u ahi. Kei a dinga jong, nang a dinga jong itahlang nom u ahi. Abang teng le, langa bang kaha het pon. Gari neo itol uvin, government in helmet kikhuh uvin ati ahi. Ikhuh lou u ahi. Police um am tia igal vet uva, um a le inung jam u ahi. Ahivangin accident phat ilu keh ahi. Kei jong hin Pulsar khat hi kum 3 am khat kana tol in, kakichoh ni ni a hi helmet khat kakichoh tha ahi. Kakichoh a Singngat lang kajot na le ka accident pai pai, ka accident na kalu, kata, ka helmet hi inch 1 akeh ichan hi tong ahi. Ahile min driving license kisem in, isem lou ahi. Hoilam khat a police ani ma le vo ding got pau ahi. Hiche lai nangho kipaochat na dem, keiho gam ahi tiu ahi. Min gari insurance kisun in ati ahi, isun nom lou ahi. Min phatete um uvin ati ahi, traffic rule jui in ati ahi, ijui nom lou ahi. Ahivang ithi thi jeng u ahi. Hin ve leu hen, thil tamtah hi houbunga i um phat u le, apha pha isei uvin ahi. Ilam uvin ahi, itao uvin ahi, imilhi u along in ahi. Ahivanga hoi ni khal lou uva, traffic point la ilhun uva, bazar lung ilhun uva le, police toh kina ngan chang hiu ahi. Koiham khat toh kibon ding lip lip ngan chang hiu ahi. Mejona nupi toh kibon ngap cha ki ahi. Ipi jeh ham itile, i conduct u, i chondan u hi Christa palai dinga kilom talou ahi. Philippi bung 1 chang 27 chun, nanun nakhan u chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen ati ahi. Peter thusim ihetsau hin, Peter hin Gethsemane hona Pakai Jesu Christa amatsah ni jan u hin, mi khat bilkol asat lhan. Asat lha jong athem mama jengin, eiti loi kit le abilkol kisat khalou ding, achalpa ngam alengkou ham kisat ding ahi. Peter hi ngaman ahi jeh in, ngaman ho hin, anga hi gangcha chala asem uva, abil asat uva, lha asat thei jiu ahi. Peter jong ngaman ahi jeh a, ngabil sat them ahi a, mi bil jong asat them am tia kaginmo e. Seithei lou e, phai a iche a le, nga ichoh a le, minute 5 kah tamtah tah isem chai piu e. In a isem a le, nga sel ni sel thum jong chu, pung makhai chan kisulut e. Ale chea chun, Peter chun, agalkang in ajuiyin. Ahile galkap nga juina hi ipi ham tile, sentry ding ho hin Peter koma hi che uva, nang hi Jesu nungjui hi nati, aga tiu ahi. Na chalo dan, na um dan, na pao dan, na khan dan hi Jesu nungjui toh nakilou e, atiu ahi. Ahile hiche Peter chun kahi mong mong poi tia kilep ahi. Aga doh kit, avet avet uva le hichepa vang hi mong mong e ati. Aga doh kit uva ahile, hichea chu ama kilep kit ahi. Thumvei aga dong uvin ama kilep in ahi. Akilep chu chonset ahi. Ama vang deium dan chu, amelma hon jong Peter chu Jesu nungjui ahi ti anun akhan a kona ahetdoh e. Hiche lai chu thil loupi ahi. Peter chun, kei hi Jesu nungjui kahipoi tia kilep khon teng ahi. Ahivangin mihon vang achalo dan, apao dan, ahin dan hi Jesu nungjui ahi ti amatdoh jou e. Eiho loi hi bazar lunga iche uva le, ei pastor ne iti vanga koiman itahsan lou e. Ei gambih lamkai ne ti jongle koiman itahsan lou e. Ipi jeh ham itile inun ikhan u ichalo dan u hi lengpa laiya dinga hithei lou e. Eihon Christian chondan hoiya ipohdoh uvem itile houin sunga bou ipohdoh e. Houin sunga ipohdoh uvin, thipbeh beh in itou uvin, phateten ium uvin, la sao tile isao uvin, thu ngai u tile ngai uvin ahi. Hiche chu chonset ahipoi. Amavang ipotdoh poupou uva inun ikhan u kichai deh deh jeng ahi. Hijeh chun na lhagao mi nahi, nahilouna hoiya kilang naham itile, houin sunga hi, hall sunga hi, lhagao mi ihi, ihilounau photchetna kipe theilou dingin, traffic point a hi, na mechohna muna, na bazar kaina a, mi toh nakitona muna hi, lhagao mi nahi, nahilou, lengpa lai chonna nachon ham, nachon lou ham kilang bep ding ahi ti hi itahlang nom u ahi. Hichun watch out, phaten veu te, ajou khat le houin sunga bou hi ilam uva, pam langa iphat le mi toh kidaldal jing nau le umda lou mai thei. Hichun tuni hin lengpa lai hina dinga ichonnau hi hoi diuva ivet diuvin itahlang nom u ahi. Veleu hen, thusim lasim tamtah jong chom nan tin, chate naote jong nathidoh ahi, nadong lai nachu ahi, nalimlim toh Nepal le don lang iti jiu e. Gamtin iseikhum ahi. Ithusei seseu hi guilhung henlang hile ichateu kum 10 jong hinglou diu ahi. Thidoh gam diu ahitai. Ahilou jongle ithusei ho jong hi veteu hen. Hitiho jouse achin achin uva ahile, achaina tengle mi lah sa lah lhat phat le hithei lou e. Chapang langa sinthem tah chu kahipon, ahin psychological study, psychology lang le adang dang study dungjui chun, eiho hin, thinglhang mi ho hin ipi bol uvem itile, chapang ho hi ahung neo lai tengle, thudoh ahat lai tengle khun, kum 3, kum 4 nung thudoh ahat ahin. Hiche tengle khun, henu chu chu ipi ham itile, adoh hat behseh jeh a khu thim in iti uve. Thim in iti jiu a khu adoh ngam lou phat na, khulai dunga aloi gol ho agadoh uva le, ahilou lou ahin kidoh kha uve. Chuphat na chu kum 4 dunga pat a khu eiho koma um nom ahi. Um nom jeh uva chu, henu hepa, hung inge, hung inge tile, ina nimin, ina nimin tia, adah lama imat uva, ina inung sel u ahi. Kap lulu na kot ikil khum a, nang potdoh pon namai kha ding chu ahi. Ahia chu aman anu apa angai lai tah a chu, kivoppi dinga atip ma le anop lou phat na, khulai dunga loi le gol chom chom tah kivop ma le, loi le gol phalou tamtah kivop toh kha e. Hia chu ahung let phat na chu ipi ti tam tia le, he kate, ichanu jong hi, ichapa jong hi, asam che dan jong kitup tapoi in tiu e. Athusei la sa jong chu nahil kha jong hilou, ihil kha jong hilou, jummo thu ngen chang tamtah in het ahi. Ajeh chu nang nadoh doh jeng a nadonbut lou phat na chu, mun dang a kakidoh ahi. Nang koma ahung go a, ahung dingna mama jeng phat na chu midang koma khulai lenga che. Ache ache la mun chom chom a gache khai. Hia chu kum 13, 14 ahin phah phat na chu, hichepa hi che khel ding tai tiuva. Boi, kigong tang hoina che diu chu te. Che ham tang o. Ati e. Kanu phat phat hung tang kate. Boi, kigong o, napute na che diu te, che go, kei ina kanim le ati e. Ipi jeh ham, eingai lai tauva, ipai mang u ahi. Ipi ham khat Bible chang sim o, chuchu nahet nam o, tia isei uva le, eidonbut lou ahi, ipi jeh ham, eidoh nom lou, eidoh nom lai tauva chu hon, eidonbut lou ahi. Hichun hiche tobang chu ache. Mun khat a hin mipa khat le achapa hi ngaman in ache lhon in, sun nilhum a nga ahol lhon a le khatcha man lhon pon. Ina hin apan diary ajih in, Ka nikho manna la la, ka nikho manna aphachom lou pen tin ajih in. Achapa in ka nikho manna la la aphachom pen tin ajih e. Hiche ipi jeh ham tile, apa hin achapa toh kivop ding hi imacha ding ati lou ahin. Nga aboipi ahin. Achapa vang hin ahile nga aboipi ahipon, apa toh nikhat akivop chu loupi asa ahi. Tulai a mi tamtah ho hin, inu nikhat ho, icha lo dan ho ivet a le, insung jenga jong, minu mipa jong hin, chate dinga palai ahina pa hi apohdoh lou e. Apohdoh lou phat chun, chate ho chun doh ding chom chom adong uvin, chutah le chena ding chom chom a ache uvin, gamtin akiholdoh jiuvin ahi. Mun khat ahin ipi ham tile, pasal chapang khat hi nupa khat in anei lhonin, adei mama lhonin. Ahile aneo laiya hi khatvei hi lenna ticket kah a apui lhon ahi. Lenna ticket kah a apui lhon ahile, anu hin, Boi, ticket kahna hi nakum nan lhomsei ding ahi. Achapan ipi dingin ham tile, nakum na lhomsei a le ticket man hi lhom ding ahi ati. Hichun akum lhomchan aseisan ticket chu man lhomchan lah lhon ahi. Mun khat a apa toh thil cho ache lhon ahile, dukan a hi sum ahin le val u ahi. Achapan, He pa, sum aval e, ganung pe te, tile apa hin, ipi hep ahin hetalou diu, che tate, ti. Hichun chapang pa jong khang le le in, lenpi tah phat phat hin police hon aman uvin. Ahile anu le apa hi akou uvin, nachapa hon hi kakhai lih diu ahitan, namu nom lhon a le hung lhai gang un ati hi. Anu le apa lhailut lhon in, ipi ti thu ham, kachapa lhon hi mipha ahi tia gadoh lhon ahile, ipi ti tam. Achapa chun koudoh uvin, achapa in, He nu le he pa, he nu nangin mi jou lhap ding natin, ticket ikah laiyin jousei nahil in, jou kan tousei peh in. He pa nangin, min ahet lou bol le bol thei nati jin, min ahet lou jeh a thil kan bol bol a tua thi ding kahi tai. Nangnin nei hil lhon e tin asei in akikhen uve kiti e. Ivet uva le hin, khosung veng sunga jong, insunga jong nu le pa chondan hi chate hon abona a copy soh kei hi. Khamna thei ineh ho jong hi atamjo hi nu le pa kona kila hi. Kei jong hi biri jong kana chem ahi, ju jong kana don ahi. Tua jong biri khaini naneh uva le, anam kaja kaduchat nalai hi. Kakom kavel le tha bol hih uvin. Khatna kalah thei hi. Adu, atui ji kahe e. Eiti loi chu ineo laiya, inu in tuibu amom a, dumom amom a, igil akel phat le, ineo laiya, igil kel jeh a ikah kah phat le, inu in atuibu mom chu aphi lha a, akam jong kholou hela bu alhai ni da imo ve. Hijeh a chu tuibu jong phabep bep jao e. Khaini jong phabep bep ani jao e. Hiche ho jouse a chu ihung pen lhah uva le mi ready made a kim e. Nu le pa te oimona thu ahipoi. Sapte hen lang adang dang la min nao vop ma le. Asunga naosen damthei dinga min vongnoi adon a, theitui adon a, nga aneh a, asunga naosen chih chih na dinga bol ahin. Kuki ten nao vop uva le, meihol aneh u toh, jabam aleu toh, tuibu amom lut u toh. Hiti ti phau jong pha jah jah hi uve. Hiti ti kipha hi banga imel hoi jong hi aji ji kim nalai. Veleu hen thin le thin lou jong hi, inu ipa teu khang lai thin lou jong nasa lheh dan ahi. Kei kaneo lai jong kakho uva chu, jingkah teni e tha kache uva le hin. E gu kin neilou ahi. Thinglhong a kitha lai. Uicha khat te kihon po le kho lou ahi. Moltang kiman lai. Jingkah teng le, u jo lang itiu ham. Gamkhet langa chia. Apam chi nom nom chu kichia molkang khat kichoi ji. Thing in la kinei jou le chipeh in ngan chang kinei hin. Chipeh vang ngan chang hin. Kumbul langa chipeh vang phatah a kigen ahin. E tha ding jou chin khat khat ikihe ha ai le. Kum kim lang le vang keh khat kichai ji. Hiche khang a chun ikisei le na hin. Abang teng le molkang ikichoi hai, ikichoi hai ni le. Molkang inei lou phat le, ikimai mai le, second hand molkang um tho kit e. Hiche jong thum kimang kit e. Nute hon jong nao nei di phat le, uicha ma va ji uve. Ahi chu diaper Huggies kiti lou, naosen a to sop kiti um lou e. Naosen in e tha le ku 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 te le ni ni le kichai. Tulai tui liu hin, masanga tui liu lou hin. Uicha phatah tah na va po le, thil tamtah lolhinna nim dan e. Chuchu eiti loi neo lai thu hi. Hitah lang nom u chu ipi ham, tia ahile tulai mi tamtah in. Chapang neocha cha jong churup chu akisol ahi. Ju chu akisol ahi. Ahilouleh biri chu akisol ahi. Abang didi chun jahal a kisol ahi. Ja kihal san lai ahi. Phone pick up dan jong kile. Kapa umpoi ti tak kiti. Kanu umpoi ti tak kiti uve. Jou ihilou ahi. Hia chu Christa dinga lengpa lai ihiu ahi. Chutah le Christa, Christian te ihi jiu chun, ichondan, inun ikhan u hi veleu hen. Christa kipana thupha toh kitona agam agam lai ti hi itahlang nom u ahi. Hijeh hin tuni hin ibonchauvin hoitah in gel utin. Ikampao dan ho jong, insunga ikihou dan ho jong pama pot ahi. Ibu neh dan ho jong pama pot ahi. Min bu aneh le hitin alang a kikoi lut bou me. Mi kimkhat chu bu lang a la hop jong ta. Jong. Athilum dan chu kati. Bu neh dan jong, thusei dan jong, um dan jong, kihil ngai. Chondan khandan hi, hichu insunga hung kipan ding ahi. Chapan lai a hung kipan ding ahi. Ahivang eihon, hichu hi, nasa a inei lou uvin, aum jin ahi. Chule vale na jong khosung veng sunga mi khat toh hung va ahile, hoilanga nache dem mo, naphat phat hinai mo, iti khun mi tamtah lungthim asuhdam ahi. Chuche lou hoiya vah den nung ni a, iti a. Boi. Hia hi ikihou dan mong mong u jong damna ding umlou ahi. Lungthim natna nei tama kitam ahi. Pastor ho jong abang le kalungthim u na ahi. Nangho jong nalungthim u natna um ahi. Lungthim na pumpum a abang te le houin kai a iche nau ahi. O, hapta lhung ken kivei sele hen lang, kiboi lheh jongle, houin a kichen lang Pathen kilhai hen lang le, tu jingkah Pathen thu kingai le, kisulim inte, kitilkhou inte ta, houin kai jong hung hi. Ahivang speaker hon hethem lou. Jong sel a ni sel jiu. Hia ken speaker, Pathen thusei dan jong mun khat mun ni a kasei. Pulpit a nadin man in mi jong sen in sen hi. Pulpit a nadin man in mi aphon phoi. Ti chu ken kachepi. Isei dinga lom chu kangcha a athu a sei la athun. Alhagao vin mi ahet kha le kichai phai ta. Athun mi ahet kha le na hi. Alhagao khun ahet kha le dam ahi. Hia chu abang teng le hin, hapta lhung kei Sunday ni jingkah houin kai chiu khu, ami mo pen pen na houin kikai nom e. Abang didi chu mi mo behseh houin kai jong ngah talou. Hia chu houin kai a mi hung hoi khu ve leu hen, alai na um intin, alung na um intin, an neh tui don a boi um intin, sum le pai a boi um intin, u le nao kah boi um intin, nupa kikah boi loi um intin, abang chu ajinu toh kinah thei da behseh a houin kai um mai thei. Abang chu la pau toh kinah thei da behseh a, ani kimu ta houin kai hung mai. Anung thu na la mol thu di um mai thei lai. Hia chu houin sunga thusei lasah i kimanchahna ho jong hi phatah tah a vet ngai. I thusei lasah ho jong hi i kihou uva la tareng tareng a i kihou jong hi hoilou ahi. Na dam hinam, na phat hinam, tulai ito na bah nau vam, ka hung khah lou hi chu, na nu dam hinam. Ale nang chu ipi na bol hitam, hung ha pan hung pang pang ti di. Eiho i kihou dan mong mong hi chilang hi khat jong lou chu, hia hi lhunatna tamtah na nei. Abang bang teng le, eiho lai mental health ti dam, lungthim natna lam a hin tamtah i nei diu ahi. 2022 chun pastor khat, KBC pastor, Pastor Letkhoson Haokip in ana tohna kona hai. Tua hi Guwahati a Don Bosco a khu psychology, clinical psychology asim ahi. Pastor ipi dinga na hai ham, KBC a natoh mu ha hi bel em kati a le. He o, i gamsung uva hin counseling bol ding atam in. Alungthim na atam behseh in, khanglai ho jong alungthim na atam behseh in. Hia chu ken chi ka gachil ding ahi ti e. Pastor kimkhat in kihepon, crusade a kiche teng le mi khat chun, a inchen noplouna, ahilou le aji toh, acha toh, u toh, anao toh, akiboina thu asei a le, Satan potdoh ta mo pho pho jong ni. Ani ve leu hen abang teng le crusade i bol dan u dihlou e. Mi alungthim na, min neh ding chah ding neilouva, achu chu pi Satan nati a, potdoh in, Satan in nabol le gamlang nahe iti tiu jong dihlou e. Athil umdan chu kati, thil jouse chu chuti dih pon tin, amavang chu eiho hi, i kihoulim mong mong uva, phatah tah i kihoulim uva jongle, an neh ding neilou khat jong, ahilou jongle tuition fee a boi khat jong, alungthim a boina nei khat jong chun, ama chun lungdamna, lhadamna anei a kitilkhou thei ding ahi. Chuchu hilouva, i kimoh hou toto uva, Na mit momo toh, na lim lim toh, na lai lai toh, tia hi ka i keu tal deh diuva le, lungnopna jong um thei lou ding ahi. Hichun Christa dinga palai ding ho hi, i pao dan u jong hi, Pathen lungdei a i pao diu ahi. Pathen in itobanga chon dinga i dei uvem ti hi, tunin i tahlang nom u ahi. Chule i neh i chah ho, sei leu hen. Kimkhat in judon hi chonset ahipoi tia lah ahi. Kimkhat in kuva neh jong chonset ahipoi tia lah ahi. Mun khat a koma chun pastor pan sermon abol in, Pathen in keima kathen bangin nangho jong theng uvin tin thu asei ti hi. Ahin sei hi. I then diu ahi. Biri, kuva, khaini, ju le sa i neh lou diu ahi tin sermon thupi tah in abol ahile, houbung secretary pa hi kuva neh, biri neh, biri chep ahi. Houbung secretary pa nai thol lou ahi. Houbung secretary pun bulletin ahin kisem to chan in, alha kit na hi houbung secretary pu ama speaker la hung kikoi e. Ahung kikoi a hoilai Bible chang asim am iti ahile, lhamasa pastor pan asimdoh mama asimdoh e. Pathen athen banga nun le khan jousea mite then ding chu ahin simdoh kit in. Hilai a aman asei chu, then kiti hi i kama kine lutna, i kama kihop lutna, i toh a pot pa hi ahipoi. Then le then lou kiti i lungthim ahi bou e ati e. Hia chu fencing i get uva jong, tho i get uva jongle, mi inkhona, mi gama tho i get lou diu ahi tin asei hi. Ipi jeh ham itile, amasa thusei pa, pastor pa hin, mi gama fencing akiget e. Hia chu ama teni chu Bible chang khat aman hon akitat to lhon e. Ani nia dih ahi. Ani nia dih ding ahi. Khat joh joh dih lou a, ani nia chu Pathen lungdei hilou ding ahi. Hichun tuni hin velou hen, mi tamtah hin, chonse iti tengle, ju le sa bou hi chonsena isim u ahi. Ahipoi. Kuva le biri seh seh jong chonse ahipoi, ahipoi. Adang tamtah um ahi. Ju le sa neh ho sanga, ijam itile kei hi kachonset joh nalai maithei, pastor hijongle. Kalungthima kachonsetna ho, chutah le nangho mu louva kachonsetna ho hi, ju le sa neh a kitomtom ho sanga kachonset joh nalai maithei ahi. Amavang, itahlang nom u, hiche mana chu ju le sa chu don ding tina kasei hipoi. Veleu hen igamsung uva hin, 1886 AD vela hi Kukiten gal ibol khan u ahitai. 1800 vela hi Tripura, Tripura kiti khu twi gal a tina ahi. Khuche langa khu gal ana kipan ahi. Gam huhna ana pang u ahi. Abana chu ipi um ham itile, hiche langa 1917, 1919 hi, hiche langa ipu ipan British gal asat ahi. Hiche langa Maokot lhang hi langa jong Pu Thanglhu, Pu Thanglhu thusim ken kajih hi. Anglo Kuki War thusim a khu publish abol a, Kuki Research Forum in publish abol a, ken jong Kuki galhang ho thusim kei jong in request uvin, Pu Thanglhu thusim her kilou le lang Maokot a pansa le kilom e. Hilang gam a sapte akap ho thusim kei jong kana jih. Tichu, hiche jong chu ana um peh. Abana 1945 langa jong um ahi. Abana 1993 a jong hilang jong hi gal le tol hung konna iti diu ham, ahilou le thingnoi songnong tamtah in neidoh nau, lamkai tamtah hung doh na hi. Manipur gam a hi iche le iva le na hi, Ukhrul gam a hung doh kiti phat phat chu aumna mun a lamkai leadership quality lhasam lou hile, keima hetchan a. Lamka langa jong veng chom chom, houbung chom chom ana ve ve leu chun, Ukhrul gam kon, Ukhrul tol kon kiti chu aumna mun a lamkai hina sit ding khat jong umlou e. Tunai cha sei dingin, Pa Letgin, Molvailum a Letgin hi, ningkum a chu Changlei a het ikan pang hin, kum khat seh seh a pa houbung pilhing tah sui. Tukum a gambih chairman kai kit e. Ivet na le hilang gam a hin leader hung kisep tohna jong ahi kit e ni. Itahlang nom pen u chu akhang akhang hin, akum akum a hin gal le tol aum jing in ahi. Hiche gal le tol um hi ipi dinga um ham tile, gam huhna um ahi. Gam ahuh ahin, gam ahuh ahuh uvin, thisan naisan tamtah in gam akihuh in, asunga cheng hon ipi dinga kani neo, ipi dinga ju idon nau ham, ipi dinga khamnathei ibol nau ham? Ipu ipa teu chun, Pu Chasat pa chun nang ju neh dinga gam ahuh ham? Pu Tintong chun nang ju neh dinga gam ahuh ham? Pu Thanglhu chun nang ju neh dinga gam ahuh ham? Ahipoi. Pu Neilun ho, Pu Thanglun ho, dang dang ho ting kati, tunai cha sei ding. Koi hijongle mi tamtah thisan ngaisan longa gam hiti hi ahu ahi. Ahivangin gam eihuhdohpi tauve, asunga cheng hon Pathen thangvah tahse in, Pathen dounan ikisal uvin, ithi uvin ahi. Ipu ipa teuvin gal akap u ahin. Apat apat lou chomin, galhang chan in ikila tauvin ahi. Chomkhat jouvin, gal kap ding neilou phat uvin, eiho ikikap to uvin ahi. Eiho le eiho kikap to ding ineilou phat uva ipi ibol uvam, iti ahile. Thal neilou sese in ipi ibol uvam tile. Syringe a number 4 ikikap u lou ham. Akap them tei uve. Number 4 kikap lou sese, kani kikap lou sese in ipi ibol uvam. Lekha ikap uve. Lekha kikap lou sese, hou lamkai, keiya pat a noilam se, ikijon kap u hilou ham. Khangthah sese selfie kikap kit u hin. Hiche ho Kuki te kikap tei uve. Veleu hen ipu ipa uvin gam lentah eihuhdohpi u hin. Asunga nang junom sanom neh dinga kihuh vang hilou ding ahi. Nangin nalunga nagel dinga chu, katahsa kathu thu hi onkho. Kasum a kadon hi naipi se ham. Kakam a kadon hi naipi se ham. Kakhut a kalah hi naipi se ham. Ka in a kadon hi naipi se ham, neiti thei hi. Tin nakhoh poi. Chonset ahipoi, nati mai te ahipoi, tin nakhoh poi. Ahivangin chomkhat jou phat le koi kham am. Nang nakham ahi, adonpa kei kakham ahi. Ju ha don a idon a, imelma khat thi le vang chun khoh lou, kei jong kajao mai thei. Ahivanga chu, nangin ju ha don a nadon jeh a, na insahpa, na inlhangpa kitom hi la khoh lou. Akitom hi e. Ken ju ha don a kadon a le kei kakitom ahi. Kei kakham ahi. Ju don phabep chu, ju an don a le ju ngol vei a hithei lou. Ju don phabep chu, ju an don a thip khin khen a, ajinu jong kichat thip a kimu jong um ahi. Abang chu vannoi leiset phin jong um ahi. Kei koi kahim tia kikou le le um ahi. Koi ihi ama le ama kihelou ahi phat a chu, kei koi kahim neisei ding. Ijemtia onkho chu IC khopi a hung kitom a. Kei koi kahim, tia le, onkho nahi, nanti ding dan. Hia chu khosung veng sunga kitom ama, kei koi kahim, atia le, amin naseipeh ji ding. Ahi chu aman amin kihet talou. Hia chu akhampa chun. Ju hi example a kalah bouve. Aju don sese chu seinau hipoi. Akhampa chu ama kham ahi. Chomkhat jouva athin asukha ahi. Lou akichoh a hospital a um ahin. Akham jeh a, adammo jeh a chu hospital a chu ibe teu khat um ding le. Langkhat a sei ding chu gel thei khat jong hi chu. Kol lang mi khat jong khu, nang nathin anatna le kol lang mi khat khu operation kibol le. Gel dan khat jong nalai. Ahipoi, nang operation nakibol ding. Nang thi nahi. Thi ding ahi phat le, nang nathi ding. Nathi phat le, ipi um am, onkho, kasum ahi, kakhut ahi, kakam ahi, ka-oi ahi, ka-in ahi, kathu thu ahi nati chu, atahtah ahi. Nathutah a, nathi ding. Hia chu sin hurts the sinner. Chonset ibol teng uva le, abolpa hi asukha ahi. Koimacha dang asukha poi, kiti mai tel amasa ti ding chun. Nang nasukha ahi bouve, nakipasal sah kei vangin, nakinumei sah kei vangin, nakihat sah kei vangin, hiche chun nang nasukha ahi. Hia chu tuni hin, Christian te nun le khan dinga chu neh le chah jong hi vettup ngai ahi. Tulai hon ivet nom lou ahi. Amavang veleu hen igam u hibang hoi a, igam u hibang nom a, akhang akhang a hitia kium a, hiche lai pia eiho hin, Pathen jong duhdah kihou talou, igam nei u jong hi, phatah a vetkol ding kigo talou, galhang ho umchan jong kigeldoh talou. Hiche lai muna inop imeng a hinkho iman diu va le, Pathen lunglhai lou ding ahi. Pathen alunglhai lou va le, gam lentah nei jong leu hen, mang thei. Hichun tuni hin, hiche lai thudol a jong hin, lunggil tah a igel diuvin, Pakai minin temna kahin nei uvin ahi. Mipa khat chu athi ahile, ipi phachom ham. Ama le ama chu athi ahile, phajeng ahi, langkhat a sei dinga mi ama kingacha ahi. Amavang aboinan chu, ajinu chu meithai asoh ahi. Achate chu chaga asoh ahi. Ajinun suhkhel anei lou ahi. Achaten suhkhel anei lou ahi. Apau mitmo jeh a meithai chaga asoh ahi. Pohna um lou ham. Hichun mi khat hin, Ijiteu, ichateu hi mun khat in hin suse gu hen lang, hin phin hen lang, ima diu ahi. Amavang, eiho vang hin, ichondan, ikhandan uva hin, mi tamtah hi, hiti hin, meithai chaga isuhsah uvin ahi. Nungah gollhang ho, ahilou khangthah tamtah jong hin, jan hi tamin jong isei uvin, WY, ahilou jongle brown sugar, anam kija lou, akhu um lou, tamtah hi ilah uva um in ahi. Leiset veng a camp kabol uvin ahile, ni thum ni li camp kabol u chun, kaginchat pen pau hi, khamna thei a, ana kibol uva, ti hung kithing doh e. Tu jong hin, Chassad gamkai a nungah gollhang tamtah hi chomkhom utin, ni li tabang hi hen utin, camp bol lou hen, kilang ding ahi. Khamna thei neh chu kithing pai ding ahi. Hiche phat le chun ama chu treatment ipe diu ahi. Hichun min Meitei ho ti diu ham. Pangal ho khun khamna thei ajoh u ahi. Khamna thei a thi kihe be lou ahi. Hinkhote ho phai langa cheng ho jong khu ve leu hen. Thil chom chom a boi u ahi. Nga kaneh a le maths kathep ding, hiche chu kaneh a le kathep ding, bongnoi kadon ding, exam lai teng le theitui kadon ding, bongnoi kadon ding chi ding. Eiho chu exam kon phat le, chu themkhat beh kidon lou le, exam kijih thei ponte ti ho ahi. Bongnoi don lou le chun, Meitei ho naphah lou lai ding ahi. IGP chu ju naga don ve le, hoilang naphah ding ham. Umdan chu kati. Habol in kibol jong leu hen, general quota ahilou le ipi ipi ho jong hi, merit list a naisai lou e. Anaisai lou e vanga chu ikisuh ngal ve uva. Exam kon deh deh le khun, kilimsah jep le kilom. Exam kon deh deh le khun, themkhat idon u ham, ineh u ham khat na, ngau phil phil a lu. Hichun ve leu hen, ikisah, ikisinsah u hi ivet na le, damna ding jong umlou ahi. Pathen a kona hamphat channa ding jong umlou ahi. Ineh idon ho kathu thu iti nauve. Amavang khangthah tamtah tunia aboi um diu katahsan ahi. Amavang ngaloi uvin, ngaloi uvin. Ingah lou uva le eiho tahsa sukha ding ahi. Ingah lou uva le ithi diu ahi. Chomkhat jou le inu ipa sukha ding ahi. Hiche chu Pathen lungdei hilou ding, Satan lungdei hi ding ahi. Satan in tulai a nasatah a asuboi nom hi mipa te le khangthah te hi ahiuvin. Hijeh chun Christian te inun ikhan u hi tilou ahitai. Akho akhon kihol leu hen, ijat ham khat ikhamna thei a, kiu a um jong um mai thei uve. Abana thi ding jong hi um mai thei. Ngakoi khai khai um diu hin, kei jong kakhai khai. Tangtel ithil a, ngakoi khu, tui lai le luna, ngavoh khon an vana hung an neh jing. Ngakoi a, tangtel kikoi khu nga ilungset jeh a kipe lou e. Nga ilungset jeh a tangtel kithil e pui, ilah, ithanom jeh hi. Isa doh a le, ngavoh dang jouse khun kati u. Isopi pau man tauvin, jam u te, ti kilom hi. Ti mala la, abana kei kom nalai, ta hung kile le le. Ile lut kit na le, an met kit na, sa doh le. Pai pe khat chang in kisa doh. Ipi jeh ham, nga ho chun, athina diu kihet lou hi. Ilhang sung uva, igam sung uva, ju jeh a, number 4 jeh a, kani jeh a, athi ijat um hitam. Ahivang eiho hin, kati u, hiche pa toh thi ta le eiho jong kisem thah dom dom ati ting khat jong kim lou hi. I am next. Kei jong kom nalai. Hiche hin tuni hin, pohnat um ahi. Hiche chungchang thu kaseina hin, kei jong ka insunga drugs a thi kanei. Ka u mi ni drugs a thi e. Tua kachate ho jong drugs a jong hi, kaginmo dan a hi, drugs hi, kahoidoh lou mai thei uve. Seilou ding, insunga thil um in, seilou ding iti jongle, Pathen natong khat akijin, seilou in akim thei pon ahi. Doctor Khaiyakham in Pathen thu asei til lai in, Pathen in nasatah in ahin mangchan ahile, asopipa khat hi, khamna thei a kibol vai in, khabar a jong hung doh dan. Doctor Khaiyakham in, kei langa pulpit na kapen pen vangin, kasopi khat in, khamna thei bol a le, tunia pat in crusade jong che tapong kate, Pathen thusei jong kangah ding ahitai, kei qualified kahi tapoi tia angah ahi. Chomkhat jou a nikhat nini jou a nupi khat kache a, Pa Khama, nathusei nangah lou ding ahi, nache be ding ahi. Satan in nasopipa chu khamna thei a ajo ahitai. Tua nangin crusade nabol kit lou a le Satan in nang jong na crusade nakham tanpeh in. Nani chauva najo ding. Double defeat nahi kha diu ahi katipeh le, Pakai kham kitilkhou a tuchan a Pathen in amanchahna pa hoi. Hiche ama testimony chu kitilkhouna kinei a, insunga aboi khat ani kim jong le kiche teitei bou hin. Ei insung jong athengsel jong hilou maithei. Ahivangin pohnat um ahi, ti pa chu itahlang nom ahi. Sadar Hills lang iche jongle drugs. Chujongle hiche Lamka lang iche jongle drugs. Restaurant a jong drugs umlou na umlou. Churachandpur a restaurant mi khat aseiyin, mun khat bou ati. Hilai chun drugs akijoh pon, restaurant jouse a khu nanop nop namu thei. Online a jong kimu ahi. Hijeh chun ivet uva le hin network lhun louna jong drugs lhung ahi. Hawaii le drugs lhun lou thei umlou ahi. Dal jong hi lhung lhung jeng ahi. Network lhung hijongle, gari lhung hijongle, dal lhung jeng. Ahivanga chu ju kiti ho, drugs kiti ho hi lhunlelna neilou ahi. Hijeh chun tuni hin inam sung uva, abana dang kichat umtah chu, ipu ipa te vang chun ahile, mi atin u hin. Tua khangthah ten, Gambih number 17 ten, itin diu a diu vang, drugs hi itin diu ahi. Ajoh jong, abol jong, ane jong, adon jong, nasatah itin diu ahi. Tuni in nasatah in kitilkhou te ti hi, Pakai mina kitilkhou nauvin, pangan ti chu gasei nom uvin ahi. Hichun ineh idon ho jong hi, Christa dinga palai hon aneh diuva lom hinam. Keima kiche tengle youth hon thu eidong jiuvin. Pastor pu, ju don hi chonset ham chonset lou ham. Biri chep hi chonset ham chonset lou ham tin eidong jiuvin ahi. Ahiloule ju don khat chu pengthah henlang ju don le vangam kai dem kai lou dem ti thudoh um jin ahi. Ken kaseiyin, Jesu Christa lhatdamna chang nahi jeh in, nangin ju kam khat tou nate jeh a, Jesu Christa thisan chu kisubei ding ahipoi. Nang ju bottle khat nadon chai a chu, Jesu Christa in Calvary Cross a athina pa chu, hung nung kit a, hung thah hin kit a, nahinna chu mang ding ahipoi. Amavang, vangam lut ding hon adon ji pouve, kati ji. Vangam mite ding hon aneh diu, achah diu ho chu, chu chu ahipoi tin kadonbut jin ahi. Hichun tuni jan hin, hiche langa hi time themkhat, space themkhat, iga koilut u ahi. Ikampao dan ho, ineh idon dan ho, iphat man dan ho, abonchan kei ivet diu. Society dunga ilhat dan ho hi, Christa dinga palai ho nun le khan hinam ti ivet diu ahi. Phat man dan jong veleu hen, mi tamjo hin, phat iman lhom pen na diu ahi, iman tam pen u ahi. Social media hi phat chomcha cha man ding ahi. Man tamtah in seipeh u. Pu Speaker chunga kipa thu seijou lou iphong uvin. Phatah ngailha ho dinga kisim phat le lhagao lama kalse bena hiding kitahsan in. Tuhin Pu L.S. Mangboi Lhungdim jong eiho lah jaovin. Hung sei tai na ama jong khatvei hung dingdoh le phante touna mun a konin. Ama eihon Kukite lah dinga, la sim langa thing nei sung sung mo hi e. Lamkai hon. Houbung la number 270. La toh hung kikhel kit in tuni lha mi hung kikhomdoh jat hi mi 250 a hung kikhomdoh uve. Lamkai hon la in hol uvin tin ibonchan sakhom u hitin phat khum kha na hi, Head Deacon Gampal Baptist Church in aman phat in loupeh diu ahi. Lupi la. Headdeacon pa amui ta chu keiman kan khel ding ahi. Taona mang hite. Hepa, na lungsetna loupi tah nei chan uva, tuni jan ka phan ho jong apana pana chai gei boina umlouva, na lungsetna neipi galkai jal uvin, ka kipah u na min kan thangvah nahi. Tujan phan ho ka chai nung uva, jan cholna ka manna uva na lungsetna nei umpi uva, jan kho a neipui galkai kit uva, na lungsetna nei chan diuvin, ijat na hin ka Pakai Jesu min kan thum in ahi. Amen.